sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cu zeizong vialte cungah nawl ngeihnak a neitu, na herhmi vialte a ngeitu, na hmailei zeizong vialte cungah nawl ngeitu, na herhmi vialte a neitu Thiang Thlarau cu na pawng te um nan dawh a chawnhbiak na theih bal lo cu. Ṭihzah upat pek awk zong na thei lo. Bawipa nih ceunak kan pe seh. Hallelujah. Kai cakai lawm tuk hi kong ka ruah ah. Lairam ah kan mifim mithiam nih Jesuh an tong kho ne mam lo metin nan ti hoi la cu. Siamang atu chan cu internet chan si na thei lo maw? Messenger le Viber le WhatsApp in kan chawnh lai nan ti hoi lai. Ka dawtmi hna nanmah te pei nan busy tuk hi. Ahi nanmah ko ko man i tluk in nan thai lengmang ve. Jesuh le bang cu zeitluk in dah busy lai. Vawlei cung mi vialte nih caan kuat ve lai cu. Minung a si ve ca ih caan a nei lai, ṭuan caan a nei lai, kholh caan a nei lai, i dinh caan a nei lai. Na khat ah a der bik nazi panga in pasarih kar it lengmang lai. Minung a si ca ai din lai. Ahohmanh nih kan tong kho lai lo Laimi nih cun. Messenger na kuatmi kha Malaysia ramri hrim a pet lai lo. Bawipa chuan am pe hna seh. Cutluk cun daw nangmah le keimah hi zoh hmanh caan ṭha thluachuah a kan pek cu. Tuzan ah Jesuh ton na duh maw? Ton na duh ahcun kal hau lo. Tuzan bak ah na pawng te na ton khawh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun zeitin dah ti? Lamkaltu dal sarihnak ah timi cu Thiang Thlarau in a khatmi Peter Stephen kha lung in an cheh la. Cu lung an cheh cuahmah lio ah cun zeitin dah ti hna? Bawipa zei kan tuah ti hngal lo an sualnak ngaithiam hna a ti lio ah khan van kut kai ong. Dawtmi hna, i ngaihthiamnak hi ahhin van kut kai ong i Pathian muisam dawh tukmi hmuh si tawn. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa zei kan tuah ti hngal lo an sualnak ngaithiam hna tiah van ah khan a hmuh tikah Thiang Thlarau a khatmi pi Stephen nih cun van kha kutkai ongmi a hmuh tikah hodah um? Pa Pathian kha a ṭhu, Pathian orhlei kam ah Fapa Jesuh a dir kha hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu nih zeidah langhter ti si ahcun na hin ni ah hin Pa Pathian le Fapa Jesuh hi van ah an um. Sihmanhsehlaw Pathian Thiang Thlarau tu cu vawlei bak ah hin um lio si. Nai tong cang ma timi hal kan duh. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh cu Calvary vailam cungah vawlei kan sual leiva vialte a kan champiak. Kan sualnak vialte voikhat ah za lakin a kan thianhpiak dih. Evi le Adam hell tla dingmi vialte leiba a kan champiak dih hnu ah vancung ah Pa Pathian sin a rak kai i ni 50 hnu ah Pentecost ni ah Thiang Thlarau cu vawlei ah a rak phan. Cu vawlei a phak hnu ni ni tiang Thiang Thlarau hi van ah a kai lo, nangmah le keimah kan umnak bak a um. Ton na duh ma tu zan ah? Na zan ah ka chim cang. Thiang Thlarau cu muisam a ngei lomi muisam ngeihtertu, muisam a ngei lomi vawlei, ka lawngpi a sami vawlei, muihnak in a khatmi vawlei kha muisam dawh tuk in a sersiamtu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawngpi a sami kha thil dawh dawh in a khahtertu, muihnak in a khatmi kha ceunak a khahtertu Thiang Thlarau nai tong cang maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Ka dawtmi hna kan chim. Amos dal thum Amos dal thum cang 12 nak ah ka tu cu cenghngia nih an pelte a tenh zongah ka chanhchuah ṭhan lai ti. Na hin ni ah hin 99 na sipuai i a rawh zongah 99 na chungkhar rawh zongah 99 na nun a rawh zongah Thiang Thlarau nih an sersiam ṭhan khawh. Muisam an neihter ṭhan khawh. Hallelujah! Bawipa nih a tuah khawh lomi um lo. Na hin ni ah ka chungkhar rawk tuk te hlah. Ka nun a rawk tuk cang te hlah. Ka sipuai vialte a rawk tuk te hlah. Pakhat te a tan ahcun a za tuk Thiang Thlarau ca. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Midang nih cun ah 99 rawk kal tak cang usih. Amah pehtlaih hau ti lo ah an ti men lai. Natein Bawipa Pathian nih cun 99 a rawkmi zoh lo pakhat te a tangmi kha zoh zungzal. Bawipa nih an sersiam ṭhan lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan zongah CCM Khrihfabu aya kan rawk tuk cang. 99 man kan tang ti lo nan ti nain an sersiam ṭhan hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. A hlung lai ṭhan lai. A hlung lai ṭhan lai rak zoh u. Mai kum cun a hlung lai ṭhan lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bethlehem khua ah mangṭam a tlun ruangah ral an rak zam. Elimelek le fale vialte nupi le Sihmanhsehlaw Moab ram an zam hnu zeimaw kum a rauh hnu ah changreu simi nunnak changreu simi Bawipa nih a len ṭhan hna caah an kir bantukin Bawipa nih atu tan hi an len bak hna nan theih lo caah an len hna. Hmaikum rak zoh te u. Hmaikum cun nunnak changreu a simi an rak fuh thluahmah caan a phan lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Aya prophet na si ṭung lo, prophet bia nai phuanter nan ka ti lai si. Prophet ka si lo zongah ka comi Thiang Thlarau hi bia phuangtu si. Hallelujah! Bawipa Jesuh nih ti Thiang Thlarau cu nan cungah pha lai i hmailei kong vialte an chimh dih hna lai ti a luan ciami lawng ti lo hmailei kong vialte an chimh hna lai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thong nih pakul ah Thiang Thlarau mat na hlei nga Thiang Thlarau he kai ton ah hin ka hmailei kong vialte rak ka chimh la a zum hmanh ka rak zum lo. Rak timi cu vawlei kil li ah thawngṭha na chim lai. Aya hi tluk zu tama a thermi ka rak zum nemmam lo. Na kul le na khat na kal lai a rak ka ti zu tama ka si ting ka rak ther dih ka ruh lawng ka kal kho lai ti ka rak zum lo. A tampi Bawipa nih a rak ka chimhmi sihmanhsehlaw nihin ni ah cun thong hnih pakul mat na hlei nga zan lei suimilam panga a rak ka chimmi kha tlin hram ai thok cuahmah. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Thiang Thlarau cu kanmah hmailei kan sining konglam lawng kan chim lo. Thil a cang laimi kong zong a kan chimter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Bawipa nih suahnak pe dih hna seh. Cu Thiang Thlarau hi cun ton na duh ma? Nihin ni ah nangmah le keimah umnak te bak ah um. Cu kong cu tuzan ah fak pin ka rak kal lai i bakam hlun ah hmanthlak ka rak la lai. Genesis dal 20 le dal li caang khatnak ka rak rel lai. Abraham cu a tar ngai cang i tuzan ah ka chim dingmi kha rak ka zul ta u. Kan herh bikmi hi Thiang Thlarau a si. Bawipa suah pe hna seh. Hallelujah. Ka chim cang. 99 na pumpak na chungkhar Khrihfabu a rawh zongah pakhat te a tan paoh ahcun Thiang Thlarau nih an sersiam ṭhan lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kawlram zong Chinram le bang cu zakhat chungah 80 a rawk cang nain Bawipa nih a kan sersiam ṭhan lai rak zoh u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Nihin ni ah na cungah Bawipa lungdong lo. Khua na hmuhmi hi rim na theih rihmi, thaw na chuah khawh rihmi na cungah Bawipa lungdongh lo caah a si. Na cung hmanh ah Bawipa a lungdongh lomi zei ruangah dah na lungdongh? Hallelujah. Na cungah Bawipa lungdong rih lo. Na thaw na chuah chung paoh cu makha na cungah Bawipa a lungdongh lonak tette si. Ha, ka rak rel cang lai. Tuzan ah thawngṭha biatak kan hrawm lai tlangtar ka duhmi cu Thiang Thlarau he kan herh bik si ti ka chim. Na zan tu cu zeidah ka chim ti si ahcun philh cangmi Pathian Thiang Thlarau ti kha na zan kan chim. Tuzan tu cu na herh bikmi Thiang Thlarau tiin tlang ka rak tar rak chim lai. Genesis dal 20 dal li caang khatnak in Abram cu a tar ngaingai cang i a thil tuahmi kip ah Bawipa nih thluachuahnak a pek. A sal upa bik a ngeihmi thil vialte a zohkhenhtu kha a thawh i ka phei tangah na kut chia law bia i kam. Van le vawlei uktu Pathian min in chiatserh in ka sinah bia i kam ti kan duh. Bia kamter kan duhmi cu hi si, atu ka umnak Kanaan rammi hi ka fapa Isak nupi caah na ṭhi hrimhrim lai lo. Ka chuahkehnak ram ah khan na va kal lai i ka rualchan hna chung khan ka fapa Isak caah nupi na va ṭhit lai. Kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak an pek pek seh. Kan kan hmuhmi cu Abraham nih a sah Abraham nih a sawh duhmi a aiawhmi cu Pa Pathian si. Cun Isak nih a sawh duhmi a fapa Isak nih a sawh duhmi cu fapa Jesuh Khrih si. A salpa upa bik a ngeihchiah chawva vialte a zohkhenhtu nih a sawh duhmi cu Bawipa Thiang Thlarau si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham nih ti ka ter cang ka fapa Isak nupi caah Kanaan ram minu he an dawh tuk nain Kanaan ram nu na ṭhi lai lo. Lamhlapi a sami ka chuahkehnak Mesopotamia ram ah na kal lai i ka fapa Isak caah nupi na va ṭhit lai ti. Hallelujah! Abraham nih rian a fialmi kha ahodah si? A salpa upa bik. Abraham ngaihchia chawva vialte a zohkhenhtu a salpa upa bik Eliezer ka si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ve bantuk cu maw Pa Pathian nih a fapa Jesuh mo ca nupi ca vanmi thong thong tlinnak in a khatmi, dinnak in a khatmi, thiannak in a khatmi ai dawh tukmi an um nain a fapa Jesuh caah mo caah a duh hna lo. Cu ruangah Bawipa Thiang Thlarau kha Jesuh mo ṭhit dingah atu hi vawlei ah an rak thlah le Pentecost ni a rak ṭum le nihin ni hi Jesuh mo hel dingah atu hi nan sin te zongah um cuahmah lio si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ha, Abraham salpa upa bik Eliezer cu Abraham ngaihchiah chawva vialte a zohkhenhtu pa a si. Cu pa cu zeidah ai kan kalauk pahra, Kalauk para le sinum tampi le suingun chawva ngeihchiah tampi he Macedonia ram in khuazei ah dah ai thawh? Kanaan ram in Macedonia ram ah nupi ṭhit ai thawh bantukin Bawipa Thiang Thlarau zong hi nangmah le keimah Jesuh mo ṭhit awkah hin a kut lawng in ra lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A kut lawng in ra lo Thiang Thlarau hi. Khrih mo a kan ṭhit tikah hin a kut lawng in ra lo ka rak chim lai. Abraham Abraham a ngaihchia chawva vialte a zohkhenhtu cu Eliezer a si bantukin Pathian ngaihchia chawva vialte a kilvengtu a zohkhenhtu hi Thiang Thlarau si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka nolh rih lai. Ka zul tau. Pathian ngaihchia chawva vialte, rothil vialte, thluachuah vialte a zohkhenh i a kilvengtu hi Bawipa Thiang Thlarau si. Cu he cun nai tong cang maw? Zoh hmanh, Abraham nih Eliezer loin zeihmanh a tawlrel lo. A ngaihchia chawva zeizong vialte kha Eliezer a ap bantukin Bawipa Pathian nih zeizong vialte nawlngeihnak siseh thluachuah vialte hi Bawipa Thiang Thlarau kut tang ah ap dih cu. Hallelujah! Ton na duh ma cu pa cu? Ha, zoh hmanh law, Thiang Thlarau hi aho he dah ai lawh ti si ahcun Pharaoh uknak tang a ummi Joseph he ai lo. Joseph cu Pharaoh nih a hmuh tikah hi pa tluk in Pathian nih umpi mi ang um ti lai maw ti a ngaihchia chawva vialte nawlngeihnak siseh ram thluachuah vialte ho kut ah ap? Joseph kut ah ap. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian ngaihchia chawva vialte hi Thiang Thlarau sinah ap bantukin Pharaoh nih a ngaihchia chawva vialte kha Joseph sinah auh. Joseph tel loin zei thil hmanh nan tuah lai lo. Keimah nih nawlngeihnak zeihmanh ka nei lo. Joseph ka ap dih ti bantukin Thiang Thlarau nih zeizong vialte nawlngeihnak le thluachuahnak vialte Thiang Thlarau sinah um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sihmanhsehlaw Kanaan ram ah khan Jacob le a fale hna kha mangṭam in an thi deng cang. Kha ṭha tein rak ngai. Mangṭam in an thih deng cang caah Jacob nih a fale minung 11 a timi hna cu hiti hin maw nan ṭhut sawsawh ko lai, nan dir sawsawh ko lai? Egypt ram ah rawl a um ti ka theih. Cu ruangah rawl phiar dingah rawl kawl ah va kal u ti. Hallelujah! Bawipa suan pe hna seh. Hallelujah! A dawtmi hna, tuni zongah thazaang pek kan duh. Hiti hin maw na ṭhut sawh ko lai? Hiti hin maw na dir sawh ko lai? Zeizong vialte thluachuah a ngeitu Thiang Thlarau sinah hin na kal ve cang lai lo maw? Thiang Thlarau sinah hin nai ap ve cang lai lo maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Nihin ni ṭhut sawh caan si ti lo. Nihin ni kan ram i zoh hmanh u. Samuel cauk pakhatnak a ngan pathum ah khan zeidah kan hmuh? Zeidah kan hmuh ti si ahcun Eli tlangbawipa le a fale chan hna ahcun ti Bawipa Pathian aw a tlawm ti. Bawipa nih bia a chim ti lo, langhnak zong a um set ti lo ti. Zoh hmanh, phung bia an thei tuk. Zeitindah kan hruai lai timi bailo an thei tuk. Pathian bia an thei tuk nain Pathian aw um ti lo. Cu ruangah Eli tlangbawi chan ah Israel ram kha rawh hram ai thawk. Ka dawtmi hna, Bible theih tuknak ramdamnak si lo. Phungbia i hruai ning, bailawn i hruai tuk na ramdamnak ding si lo. Pumpak chungkhar Khrihfabu damnak cu Pathian aw si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah Bible siang kaimi kan tam deuhdeuh, Pathian aw a tlawm deuhdeuh. Eli tang Bawipa chan zongah Pathian bia an thei tuk te. Zeitindah kan i hruai lai ti an thei tuk te. Natein Bawipa nih bia chim ti lo, Pathian aw um ti lo caah rawhram an thawng. Nihin ni ah Bible siang kan kaimi kan tam. Thiang Thlarau hi cawnnak tiang lawng kan theih nain pumpak in kan tong lo. Thiang Thlarau cu personal God, person a si, ton khawhmi si. Bawipa nih thiannak kan pe seh. Hallelujah. Zoh mat nin ni ah Bible ka relmi kan tam deuhdeuh, Pathian aw tlawm deuhdeuh. Hi na relmi le na cawnmi Bible ṭialmi ca hin Bawipa Thiang Thlarau nih nangmah an chawnh hau. A ngaingai cun hi Bible a ṭialtu hi Thiang Thlarau si. Hi a ṭialtu Thiang Thlarau he nai komh lo ahcun a ṭialmi an hrilhfiah bal lai lo. Nangmah duhning peng in na tuah ko lai. A ṭialtu pa Thiang Thlarau nih an hrilhfiah hau. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Thong nih hlei tum lio ah ka darling nih India Bible siang ka kai lio ka darling nih ca a rak ṭialmi te cu ka duhmi nangmah lawng na si ti kha tanghra kan kai lio tein a rak ṭial. Kha zaangfahnak tein rak khat piak te hlah u maw kha. Atu chan hi live pawl a veitu hi a ṭhatnak nih khat lo a ṭhat lonak nih chuak capo kha an khat lengmang le te. Cu ahcun tanghra kan ṭial lio ah ka duhmi nang lawng na si timi ca te a rak ṭialmi a tangah biazai tlawmpal a ṭialmi te kha India ram ah ka rak na kalpi. Ka tha ba caan paoh ah a cakuat te cu ka rel la ka ṭhawng lengmang. Cu a caṭialmi te ka van rel bak ahcun amah hi ka pawng ah a um lo nain a aw a aw khi a muisam le a aw thlam khi ka hna a cuang. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah! Zei ruangah ti si ahcun amah nih ṭialmi si ka duhmi nangmah lawng na si ti a tang bazai a ṭialtu kha ka darling si. Ka darling ca ka rel bak ahcun a aw le a muithlam kha ka nunnak ah cuang zungzal. Cu ve bantukin Bible hi Thiang Thlarau nih a ṭialmi si. Bible na rel ahhin Thiang Thlarau an muisam a cuang maw? Thiang Thlarau aw na thei maw? Na theih lo ahcun na Bible relmi a tling rih lo. Na khup bil law Thiang Thlarau nangmah ṭialmi si caah zeihmanh ka thei lo. Na ṭialmi hmang rak ka chawn rak ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa nih a ka zaangfah le Bible ka rel lai ka khup kai bil. Thiang Thlarau nangmah ṭialmi si. Minung sinak ka hngalh khawh lai lo caah na ṭialmi rak ka hrilhfiah tiah Thiang Thlarau bawmh ka hal zungzal. Nang ta na hal maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Ha zoh hmanh. Zei ruangah dah na ṭhut sawsawh ka fale hna? Egypt ram ah rawl um ti ka theih cu ruangah va kal u ti. Zoh hmanh law, Siangpahrang cauk pahnihnak a ngan pasarihnak zongah Samaria kha Syria nih a kulh tikah mangṭam a tlun ciammam cu ek tiang hna an zuar kha. Ek tiang hna an zuar. Cu tikah an thi dih deng cang mah ahcun khualeng ah chuahmi thinghmui pali nih zeitin an ti? Hiti hin maw kan thi tiang kan ṭhut sawh ko lai? Khua chungah kan lu ah le mangṭam a tlung kan thi lai. Hika zawn kan ṭhu zongah kan thi lai. Cu ruangah thi le thi nun le nun tho hna usih law Syria mi hna khem ah kal hna usih an ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na ṭhutnak hmun in tho. A zai lawng zai hlah. CCM he kan der ṭhawm tuk ti a zai lawng zai hlah. Nangmah pei na ṭhu hi. Tho. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah pei a ṭhumi na si hi. Ṭhut bu in a phunzaimi nangmah pei na si hi. Pumpak in a fire mi nan tam ngai nain hi tluk nan mihnak hi nan fire ngai nain nan mei ai ṭhek dih. Ai ṭhekmi nan mei hi pum ṭha nu hmun khat ah. Bawipa nih suahnak pe hna seh. Hallelujah. Bawipa nih suahnak pe hna seh. Cu tikah hi nusel pasal chan khat chuak mano hiti mano um sawh ko la. Hawi ei paoh ah ei, hawi ṭuan paoh ah ṭuan, hawi nih paoh ah va nih ve. Thiang Thlarau hi a ton lo in thih man nan duh. Voi hnih na chuak lai lo. Hi voi khat na chuah hin 60 70 Bible ah cun hi tluk kan nun te caan a tawi tuk mi ma na ṭhut sawsawh ko. Tho! Um sawsawh hlah. Thil pakhat pakhat tuah. Cu tikah thingmui pali ca thi le thi nun le nun ṭhu sawh la usih an kal tikah an kal thawng minung pali kal thawng kha Bawipa nih thluachuah pek ciammam cu Syria ral vialte an zaam dih. An phak tikah ai ze an zaam dih te ei ding an ei suingun chawva an lak oh ni ni thawng ṭha ni pei si hi kanmah lawng cu sa kho lo an ti. Samaria khua chungah an va kal le Syria ralkap vialte an zaam dih cang tiah thawngṭha an va chimh hna. Hallelujah! Thawngṭha lawng an chim lo, mangṭam vialte a dong kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Syria zoh man Samaria khua chungah thawngṭha an chim khawhnak hnga ding caah cun ṭhut sawsawh lawng ngah lo an thaw i an kal hau. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A dawtmi hna, mi vialte nihin ni ah thlarau ram ah mangṭam a tlun tuk lio ah Lairam ah ram hnihnak ah thlarau ram ah mangṭam a tlun lio tuk ah hin thawngṭha phuartu de mi vialte caah rawl a um tiah thawngthanhtu si na duh ve maw? Na duh ahcun ṭhu sawsawh hlah, ṭhu sawsawh caan si lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Peter kha kuar tuk. Bawipa Jesuh nih khual va kal chung u ti an rak kal i zan ṭim tilai an phak bak ah thlachia le talet nih a den ciammam hna cu. Mah cun Jesuh zong cu a ke bak an ti cungah thlachia le talet an ṭih tukmi khan an thei ko ti. Kha thlachia le talet an ṭih tukmi cungah khan dawh Jesuh a kal cu. Hallelujah. Nihin ni ah hin na ṭih tukmi thlachia le talet cungah Jesuh a kal hi rak philh hlah. Bawipa suah pe hna seh. Ah, nang amen thang tuk. Hallelujah. Hallelujah. Siamang Lian Sang nih a timi cu a khiar tukmi cu an car ti. Amen zoh hmanh. Amen hna nan khiar tuk nak hin nan car tuk cang ca si cu. Rak ka zul tau kan nih CCM cu a luancia theipar kong kan chim. Nihin ni ah theipar kan nei ti lo. A luancia thlarau mei kong lawng kan nei. Nihin ni ah thlarau mei kan nei ti lo. Pakhat kan a ton poah ah a hlan ah cun mu mano hna zan khuadei thla an cam le zan khuadei thla kan rak cam le Bawipa kan rak duh kan rak chim ti hlah vutcam si. Nihin ni ah hin el ṭhan. A luancia theipar kha ei awk ṭha lo. Nihin theipar kan duh. Bawipa in chuah pe dih hna seh. Mah bak cu thlachia le talat an ṭih tuk an lawng kha kue dih nik ai tim. Cu ahcun ti cungah Jesuh cu ra thluahmah le lonh hnik a zalh hna. Cu ahcun an hei zoh le Jesuh kha khuachia an ruah. Lam hlat piin an zoh ca khuachia an ruah. Ni ni ah hin thlarau thil hna hi lai a rak ngaimi thlarau thil hi nangmah duh paoh in nangmah duh paoh in rak te lai ci. A lang hlat piin na cuan ahcun ka dawtmi hna rak ka zul ta u rak ka zul ta u a lang hlat piin cuan ahcun ai dawh tukmi Jesuh hmanh mi thla an ruah. Bawipa chuah pe hna seh. Khakha si. Thlarau thil vialte a lang hlat in rak cuan hlah. Nangmah nih na teh lomi, nangmah nih na ton lomi ah palap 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 ti a rak holh lai ci. Bawipa chuah pe hna seh. Kanmah nih kan tual, kanmah nih kan teh lomi dawh thadeng mang holh kan hman cu. Tahchunhnak ah hin an doh cu. Pulpit cung an kai le atu bak ah pafa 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 mi an dam a keng fak mi an dam timi hna an lih lawng te hi zat minung ah pafak mi le keng fak mi cang um la cu te an ruah dop in an chim an ti si anmah level mi an tah caah si kanmah level midang ta ngah lo Bawipa chuah nan pe hna seh. Khikhi Bawipa nih mizaw damnak a tuah lai ah khin kan pum in dawh Thiang Thlarau nih hmelchunhnak kan pek cu. Keng damter a duhmi hna kan kan keng lei in dawh hmelchunhnak Thiang Thlarau nih a kan pek cu. Kal kal thar pek a duh hna khin dawh kan kal ah hmelchunhnak kan pek cu kan taksa hmelchunhnak kan pek cu. Kha zoh hmanh Bawipa nih ka ngaithiam seh. Biathli thup vialte ka van chim cang caah. Bawipa chuah pe hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Voikhat ah Zephai khua 2023 ah kan rak kal. Cu ahcun Bawipa Thiang Thlarau nih a hngalhtermi cu nuphung a thei lomi nau in ṭha lomi um caah atu bak ah zun in a chuak lai timi kha chunglei aw in a van ka chawn i cu bak ah cun hika zawn ah hin vei bak hmelchunhnak a ra colh. Isaac ka ti kha a nau in ṭha lomi atu bak ah zun in a chuak lai kha ka van ti ka pawng ah ummi si ka van kal bak hin a tang len a zut ciammam cu a nawimi he thisen he cu ai kap dih a tang cu a khat dih an rak zoh ko la Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Kannih cu kan seiku in kan chim lo. Thiang Thlarau nih kan cungah a tuahmi a kan hngalhtermi lawng kan phuan. Hallelujah! Nihin ni ah kha atu bak a lufak ummi nang um ti kha kan ruahnak kan au lo Thiang Thlarau nih a kan auter. Kanmah hi zei tuah khomi kan si lo. Bawipa Thiang Thlarau nih Khrih tuknak mual ah an damnak kha thawng thenhtermi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah hin Malaysia tamra nih aya a rum ning cu US dollar bak million billion a nei tiah rak ka ti hna selaw ah ram si mang zong ka nei lo nan lih la te ni ngah lo ta keimah level in Malaysia president ta ngah lo a cu i nikhat hmanh rawl ulh bal ve lo nih Pathian aw kan theih an timi cu lih siang hei ti cu adang cu Pathian aw theih an duh tuk ah na sawm mi hna pei voi thum voi li an kal cu ai nang voi khat zong ul lo mi nih na level mi na ta cuti ka ti takah rawl ulh tuk nak he Pathian aw theihnak ka ti hlei si lo zeidah ka chim duh ti si ahcun kanmah level mi tah lo ding kha ka chimmi si thlarau ram ah Bawipa nih an tehter ve lomi kha palap palap chim lai ci Bawipa in suah pe hna seh nangmah nih an tonter zate ka chim ko ni ni thlarau palek phun in ai umter vi hna kan um cu Bible hi kanmah nih ṭial mi pi bang e thiang thlarau zong nih cawnpiak hua lo pi khin Ha Bawipa chuah pe hna seh. Hallelujah. Ha zoh law Jesuh cu lam hla pi an zoh tikah zei ah an ruah mi thla an ruah cang. Dawtmi hna Bawipa Jesuh zeitluk thlichia le talet kan ton zongah auh ding ṭha tein kan pawng ah um peng ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh khuachia an ruah le an van lau tuk le Jesuh nih timi hna cu ṭih hlah u keimah ka si ti hallelujah nan cungah daihnak um ko seh keimah ka si ti keimah ka si tinak cu a luancia caan i khuaruahhar thil vialte tuahtu nan sinah ummi keimah ka si tinak si cu nanmah nih nan ka sitermi ka si lo keimah cu keimah ka si tinak ka si hallelujah Bawipa hi nangmah duh paoh in na sitermi muisam a si lo amah cu amah a si ahohmanh nih muisam thlen ngah lo Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan thinphang hlah u, nan cungah daihnak um ko seh ti zoh hmanh thlichia le tilet a daihter hlan ah dawh zultu minung 12 kha daihnak a pek hmasa hna cu nihin ni ah hin ka dawtmi hna zoh hmanh an chimh hna la. Na chungkhar ah, na rian ah, na vapa nun ah, na fanu na fapa nun ah thlichia le tilet a daih lo zongah Bawipa nih tuzan ah hin nangmah pumpak na nun bak ah hin daihnak chiah a duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlichia le tilet a daihter hlan ah kan daw a zultu hna kha daihnak a pek hmasa hna cu. Cu tikah khan Peter nih cun Bawipa nangmah na si bak ahcun na sinah ka retter ti. Ka lio ah khan zeidah ka chim duh ti si ahcun zultu 11 kha an ṭhu sawsawh ko. Sihmanhsehlaw Peter tu cu Bawipa Jesuh na timi cu Peter ra ngat a ti. Hallelujah! Ra ngat a ti le zoh hmanh zultu 11 an ṭhut lio ahcun Peter cu thlichia le tilet cungah kal cuahmah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rak ka zul ta u nihin hi thlichia le tilet cungah zumhnak a ngeimi hna ca le Pathian aw a neimi hna caah cun kalnak caan ṭha a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Peter cu Pathian aw pei naih cu. Ra nget timi te kha ra nget timi te kha bia sawsawh a si ko. Nangmah le keimah chimmi bia sawsawh a si ko. Natin minung chimmi si loin lei le van sertu nih chimmi a si ruangah ṭhawnnak a nei. Ra nget timi kha minung sawsawh nih an chim lo. Bawipa Pathian nih ra nget ti chim caah ra nget timi cungah cun Peter kal. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lio ah cun a hnu lei in he chet ti an rak zoh hna. A hnu lei in an rak zoh. Peter kha zeitik ah dah pil te la? Peter kha zeitik ah dah pil te lai an ti. Peter nih a khel lo hrim hna. An hnu lei zoh nemmam lo Jesuh a zoh la kal cuahmah ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. A siang rata vikvak. Nan Khrihfabu boruak kan chim hna la mu. Kha Asiang hi a hmai kal caah kei ka niam deuh la. A hmai lei ka hmu hna maw? Aho dah ka hmuh? Asiang sa ko lo maw? Ka zul ta hu. Thlarau ram ah mi hnu a ummi paoh nih mi nun an hmuh. Na pawng na kam ka kut tlai nangmah na si ti. Bawipa chuah nam pe hna seh. Amah pa hi cu mah tin si ahcun amah nu mah tin si zeitin me si khawh la na timi amah hnu ah na um. Amai ah um lo hmuh ding um lo. Hallelujah. Ka ma kal chang Baibal tu. Mi hnu na um ruangah pei mi kong na chim lengmang ko cu. Nam Peter cu a hnu lei minung kong a chim lo. Jesuh sin kal cuahmah ko. Hallelujah. Ka dawtmi hna, zultu bantukin ha chatiah mi kong chimmi si lai ci hmai ah fongmi si. Cu bak ahcun Jesuh a van zoh ti lo le ti chungah tla. Bible ah um lo nain ka van sermon ta lai a zultu nih khe Peter khe sakang lo ma ti ha chan nih so. Hi ka pa ka zoh ai kal ai kal tla cang khi khi au len cang an ti. Ha cha an nih sawh lai ti ka zum. Sihmanhsehlaw Jesuh tu nih cun Peter kan lawmhpi tu. Bible ah um lo nain ka sermon rih la mu. Kan lawmhpi tuk midang cu a ram an ra ngam lo. Lawng chungah an ṭhutmi kong an ceih lio ah na kong an i ceih lio ah nang cu na ra ngam kan lawmhpi tuk ti Jesuh nih a kut in cawi i ti cungah chia a kalter ṭhan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni ah hmai zong kal hua lomi pulpit cung i mi kong chim hmangmi kan hei tam ning hi. Zaangfak kan si ding hi. Bawipa nih suanam pe hna seh. Hallelujah. A dang an kal lo lio khan Peter cu kal ta. Bawipa nih suanam pe hna seh. Jesuh nih cun a van kal. Peter, na zumhnak a hme hringhran dah ti. Kan Bawipa Jesuh nih an ṭam ci tia te zumhnak nan neih ahcun hi tlang hi ṭhial nan ti cun ai ṭhial lai ti. Zoh hmanh, Peter a zumhnak a hme tuk nain Jesuh a zoh chung paoh cu ti cung kalnak ah za tuk. Na hin ni ah zumhnak nganpi na neih lo zongah poi lo. Na zumhnak hme tein Bawipa Jesuh nih an tuahpiakmi vialte zoh hmanh ti cung kalnak ah za tuk. Zei ruangah Khrih thawngin teitu na si i Khrih thawngin miding na si i Khrih thawngin mithiang na si Khrih thawngin rocotu na si. Hallelujah! Hallelujah! Khrih na. Na sinak vialte hi zumhnak a hmete na neih zongah zoh la za tuk an tuahpiak dih cang. Sinain na zumhnak a hme chinchap Bawipa Jesuh nih an dawtnak an tuahpiakmi na zoh lo ahcun vawlei thlichia talet na pul lengmang la. Kuak he nai tong la la kuak ah na pul lai. Nu he nai tong la nu ah na pil la. Pa he nai tong la pa ah na pul la. Tangka he nai tong la tangka ah na pil lai. Jesuh na zoh lo chung paoh cu na tonmi hi na rawhnak lawng te si. Bawipa chuah nam pe hna seh. Cu le cang kan Peter kha a dang zoh hmanh an ra ngam lo khi ti nu seh ti ti chung hi Bible um lomi khi to keimah nawl ka sermon cu mu ngai thiam ko. Natin aho hmanh nih tlaihnak nawl an ka nei lo cu. Sermon timi cu sermon si ko. Zoh hmanh Peter le Jesuh cu ti cungah an van kal cuahmah. A zultu hna nih an heng her hna ning hlei khat nih ai za Peter ai rem tuk ning khi khi. Ti cung bak ah dawh Jesuh zong nih a puak bak lo amah kal bang kal ve ko khi an ti. Hachat Peter kong lawng te an chim cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Zumhnak nei ko. Pathian biadon he nei ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Ni na khat ahcun a mi nih an zoh te la la an uar tuk te la ah hi pa kan rak soimi pa kha tu hi Jesuh he dawh ti cungah an kal hi wow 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 an ti caan phan te lai. Bawipa cu an pe hna seh. Lawng cungah an pha bak lawng cung an phak dih le cangka in Jesuh nih zeitin ti thlachia le talet vialte daihter dih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah zeidah chim ka duh ti si ahcun nihin ni hi ṭhut sawsawh caan si lo. Jacob nih a fale cu ṭhu sawsawh hlah u, dir sawsawh hlah u. Egypt ram ah rawl um ka theih tu ruangah Egypt ram ah rawl va kawl u, va phiar u ti hna. Cu tikah Jacob fapa minung pahra cu an vai na thawh le Joseph nih a rak hngalh hna cu. Joseph nih a hngalh hna nain a fapa a u le nih an hngal lo. Nanmah he mingia thlaitu nan si tiah he chat an sual a kawl hna Joseph nih. A donghnak ah cun mingia thlaitu kan si lo, unau macazat kan si, kan naupa pakhat cu sahrang nih a seh, cu a naute cu kan pa sinah um tiah an lih vialte an chimmi kha Joseph nih a theih ko hna cu. Zohhmanh, an pa sinah lih an chim ning te khan Joseph sinah lih an chim cu rak ka zul tau lih chim hi mi a lem. An pa sinah lih kha an rak chim lengmang cang le Joseph hmai ah lih an va chim zong khan a tak bantukin an va chim hoi cang cu. Lih chim hna mi lem cu a hmaan loin tette khaan mi hna hi mi a lem cu a kum rauh deuh ahcun a hmaan mi a ruah si. Ṭih a nung. Kha Bawipa in suanam pe hna seh. Cu le cang kan Joseph nih a theih ko hna. Cu bak cun pakhat nih a ti, "Hi nangmah ruangah si khah," ti Reuben nih kan ti ṭheo hna lo maw? Kan naupa hi zaangfah nau si chuah nau kan si ti nan duh lo tiah hechet tiah sual an a phawt tuk ruangah ja Joseph ai lawm lo le nan nau ka si ti ai phuang duh lo. Nihin ni ah sual i kawl tuknak chungkhar le sual i kawl tuknak Khrihfabu ah Thiang Thlarau ai phuang bal lo. Bawipa nih suanam pe hna seh. Hi pa pi ruangah si ko, hi nu pi ruangah si ko, khi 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 na ti chung paoh cu Thiang Thlarau ai phuang bal lai lo. Bawipa nih suanam pe hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Nin ni ah Lairam ah keimah thawk in zei ruangah dah Pathian rian ṭuantu hna cungah Thiang Thlarau fakpi in ai phuan khawh ti lo ti si ahcun sual i phawtnak lawng te kha keimah thawk in anih cemah tikin dawh kal cu anih cemah tin dawh kal cu pulpit cungah an ha chat kan a sawh ruangah hin Thiang Thlarau ai phuan lonak si. Sual an a phawt tuk ruangah Joseph nih nan nau ka si ti ai phuang duh bak lo. Sinatein vel a ngeih hna caah rawl a futh hna. Rawl a futh hna timi cu nan hmaan le nan hmaan lo nan naupa Benjamin nan ratpi lo ahcun Simon timi nang unaupa he thong ka thlak lai nan ratpi hau te. Rawl cu a ronh hna. Rawl a ronhpi hna zei tuah hna an ngeihchiah chawva rawl cawknak vialte sa lei chungah rawnpi hna a khiah ṭhan hna. Inn ah an van pha an van zoh ciammam cu ya kan tangka cawknak vialte pei a kan ronh dih hi zeitin dah si hnga ti an khuaruahhar a zum an zum kho lo. A dawtmi hna Pathian vel cu zumh a herh tuk. Nawlbia i fiannak hnga ding caah Thiang Thlarau bawmh hau lo. Natein Pathian vel nai fian khawhnak hnga ding cun Thiang Thlarau nih an bawmh lo ahcun Pathian dawtnak le vel he nai fiang kho lai lo. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah. Nawlbia pahra nai fian khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau bawmh hau lo. Natein Bawipa nih an dawt tuknak le Bawipa Jesuh vel cu nai fian khawhnak hnga ding Thiang Thlarau nih an bawmh lo ahcun zeitik hmanh nai fiang bal lai lo. Bawipa nih a kan zaangfah cun thaizing ah Pa nih Pa Pathian Fapa Jesuh Thiang Thlarau nih a lak tein laksawng pekmi cio a kan nei. Pa Pathian nih a kan pekmi dawtnak, Fapa Jesuh nih a kan pekmi a lak tein vel, Thiang Thlarau nih a lak tein amah le amah kan sin ai pek hnu ah a lak tein a kan pekmi hawikomhnak kha kha thaizing ah kan chim ṭhan lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! An fiang ti lo. Caan tampi cu Bawipa dawtnak kha ka ruah kha khuaruah har tuk. Khatluk zu tama a ther in thermi pa. Voikhat cu thong hnih 22 lio ah salen ah thawngṭha ka rak chim i ka nu ṭap. A ṭap le ah ka nu he tongh bak ko ka ti. Ka nu zei ka chimmi tein dah an tongh ka ti. Ka nu nih timi cu ka fa thawngṭha chim ti lah na holh aa tuk ti. Thawngṭha chim ding phun na si lo ti. Si ka nu zong nih ngaih la theih ko la. Zoh hmanh Biak Ṭha Sui ka unau pa Rem Lal Lian Sia Duh Zapu me Saleng khua kan rak tlung i chairman ka rak tlai cu. Thong hnih 22 maw khol aa tuk la sa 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 len mi hna na no na ngai lo tuk timi pa do ka si ko cu. Nate ni ni ah cun Bawipa Pathian nih ka lu lawng chiti thuh ti lo ka hmuar tiang chiti thuh so. Hallelujah. Eh Lai Lai worship Lai worship center i ka kawipa van cung khi nan thei ko lo ma? Siangkai ṭakhat bak kan si, 31 bak kan si ve tu hi tlangval cang bak. Siang kan kai lio hin bawiphen pakhat zong ai hrawmmi kan si. Na pi ṭhawng te kan rak na rawnh le khung tang ah na pi ṭhawng headset kan rak na chut kan na chuap ah a holh a rak at ning khi man ka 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 kawi tian a keng beng hau. Kei zong ka rak ka chawnh ve kan kawi fan ko holh a ning a ho man i thawng ṭhan chim la ti an zum bal lo cu kha bantuk holh a kha. Natein kan hawi le lakah a holh ami zei rel lomi kha nin nih thawngṭha chimtu ah Bawipa na kan hman. Hallelujah! Bawipa caah sa kho lomi um lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu holh ah pawl nih thawngṭha kan van chim. Ka kawipa van cu chung zong Malaysia rian nganpi pe. Kei zong ka phu ka tawk lo na set tiah ministry a ka vah vaihter. Cu tikah kan hawile nih a kan zoh tikah nanmah nan si lo Bawipa Thiang Thlarau si timi hi a kan hmuhnak in a kan thei. Zei ruangah kan holh ah kan zudin kan sei vialte a kan thei duhtu kan kawi an si. Bawipa Thiang Thlarau nih a tuah khawh lomi um lo. Na derthawmnak te ah khan a ṭhawnnak langhter khun na duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Cu tikah an sual an sual kha nangmah nangmah na si ko an ti. Kha si ahcun nan hmaan le hmaan lo. Simon nang upa pakhat hi nang unau hi thong ka thlak lai nan nih va kir u. Va kir u law nan naupa Benjamin nan ratpi lo ahcun ka mui zong nan ka hmu kho lai lo. Rawl zong kan pe ti hna lai lo ti hna. Zeimawng um hnu an rawl a van dih le zeitin dah ti ṭhan? Ka fale hna nang um sawsawh ko ma kal ṭhan u a ti ṭhan hna. Cu tikah a fale nih zeitindah kan naupa Benjamin vial na sian lo cun zeitin rawl kan phir ngam ti lai an ti. Cu bak ah cun Judah nih a ti colh. Judah nih a timi cu Reuben nih kan naupa ka kir bak lo ahcun keimah nunnak ka thap lai ti. Benjamin in na sin a rat khawh bak lo cun keimah nunnak hi Benjamin ai ah ka thap lai ti. Zoh hmanh. Cu le cangka cun an van kal ṭhan. An van kal tikah khan zoh law zeidah tuah rih rawl a van rawnh ko hna. Benjamin he khan an hmu le an van na dawt pah kha vei nih a hmuh cang hna cu mu Joseph nih a lungtling pah cang. Kai phuan ṭha ko la van ti pah cang. Ka dawtmi hna. Pathian rianṭuantu pakhat le pakhat kan i dawt tikah Khrihfabu member pakhat le pakhat kan i dawt tikah han Thiang Thlarau ai lawm tuk le zeitindah fakpi in kai phuan hnga timi khuaruahnak a nei colh cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa cu dawtnak hmun ah ai phuang. I ngaihthiamnak hmun ah ai phuang. I remnak hmun ah ai phuang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pakhat le pakhat i bawmh duhnak hmun ah Thiang Thlarau cu ai phuang. Keimah maw, amah maw, amah ruangah amah ruang sual a hmuhnak ah Thiang Thlarau ai phuang bal lo. Cu tikah an naupa Benjamin bak cun sui hrai a set. An va dawi hna le a tawinak an chim nan theihmi tuanbia si caah an zaten an van kirpi hna le an lau tuk cang. Mah bak ah khan Judah a tho colh, Joseph a con colh. Kan naupa ai ah keimah ka that lalaw ko van ti. Kan naupa hi keimah nunnak kap lai zeitindah kan pa Jacob hi Benjamin lo cun zeitin kan ton ngam lai? Cu ruang kanmah hi rak kan that an ti cang ko. An naupa ca thi an ngamh cang. Khan pakhat le pakhat an a puang cang. Hi hi zei ruangah dah can nan thei maw? Kan naupa Joseph cungah kan sual ruangah dawh si khan ti an sual an van na hmu hatchat an a cum cang. Kanmah kan tuahsernak te pei si hi kanmah nih kan naupa Joseph sualnak a tuah lomi kan thah ruangah si ti sual kha pakhat le pak an unau an na dawt tuk a hmuh tikah Joseph nih a celh ti lo la a hrum a au la ka u le hna keimah hi Joseph ka si ti. Hallelujah, Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Maw Khrihfabu hna, fellowship hna, Pathian fale vialte hna. Mah le mah sual le hmuhnak ah i dawtnak hmun ah hin Thiang Thlarau phuan a duh tuk timi nan thei maw? Hallelujah! Nan Khrihfabu zong hin Thiang Thlarau phuan a duh tuk seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Cu le cangka cun ai phuang colh. A van na phuan le cangka in zohhmanh zeitindah an tuah? An rai an zate hmai an kun dih. Joseph rak kan ngaithiam na sal kan si lai. An hmaipa ummi Joseph kha Joseph a si ti an theih hlan lo paoh cu a tangah ap ding an duh lo. Natein kan unau Joseph a si ti an theih le cangka in a hmai ah an ap dih. Na sal kan si lai na duh ning paoh kan tuah an ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na theihnak lawng an rak theih nain an rak hngal ti lo. Natein kan unaupa Joseph maw si ti an hngalh le cangka in a hmai an kun colh. Nin ni zongah Bawipa hi na theihnak tiang lawng na theih na nunnak na ton lo ahcun a hmai ah na kun kho bal lai lo. Thiang Thlarau nih an hruai kho bal lai lo. Nihin ni ah thisen in cawkmi ka si na ti cu. A ngaingai ahcun hi tablet hi ka cawk ca ka duh ning paoh ka hman. Bible hi ka cawk ca ka duh ning paoh ka hman. Ka angki hi ka cawk ca ka duh ning paoh ka hman. Ti si ahcun Jesuh thisen in cawkmi na si ahcun zeiruang ah Thiang Thlarau nih an hruai khawh lo, an hman khawh lo. Kan cawkmi thil cu kanmah ta si kan hman khawh ta. Zeiruang dah Bawipa nih an hman khawh hna lo? Ya nangmah duh paoh pe Thiang Thlarau hruai na timh ko hi. Hallelujah. Bawipa chuah nam pe dih hna seh. Cu le cangka cun an nun bak nih a van theih le cangka an hmai an kun. Kei zong hi zoh hmanh lunglei ah crusade an rak ka sawm la. Siarcip an ti ma kan cun ka pha la thawngṭha chimtu ka si kha an ka thei ti lo an ka sawm ni si ka thei ti lo. Mah bak ah cun case bu in ka thlakter. Tlangval pa ra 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 case bu van thla an ka ti. Oh samo ka ti chakhat te ka ka thin hung nan um bawipa nih zeidak cawm tiah ka duh rua ka ti. Case bu cu bu sarih hrawng ka thlak la kan hawm. Cu le cangka cun kan pa pakhat ra le zei ruang ah ram sui mang si ram sui mang case bu nan thlak ter van ti hna. Ah sia sia ngai sia ngai. Oh an nih zong cu an mawh lo cu ka khamul nih la sau. Khual tlawnnak bawngbi le angki hei sari an mawh lo. Voikhat le bang cu ka khuaruah har tuk. Ka unau hna pahnih zu tama pahnih kha an min ka chim lai lo live nan thlah caah maw sep seh. Pulpit cungah hin mi kong chim tuk hi a ṭha lo nain Bawipa nih ka ngaithiam selaw mi ṭhat lonak chimnak chim mah ṭhat lonak chim hi ṭha deuh cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mi kong tete va khannak cu mah ṭhat lonak tete khan hi ṭha cu ti. Cu tikah atu te cu rak ka ngaithiam u law. Cu khua pakhat ah thla thlanga chung kumpi hna le an unau an luat bak. Cu ruangah Australia lei an fer le pathum nih an timi cu kha Siaram Sui Mang cu Hakha um ko zongah tlang in rak tlunpi u law kan inn ah crusade rak lut seh ti an ka sawm ca eh sene seh ka ti. Bawipa Pathian nih chuah a ka sianh lem lo nak khan thong hnih 21 ah ka rak chuahpi ta hna. Mah cun an inn ah crusade tuah dingah zanlei suimilam 4 ah ka pha. Cu bak ah cun a nu le pa cu an rak ṭin le an ka zoh nain an ka chawn duh lo an lut. Hi tluk in mah an saih cia crusade dingah an ka sawm le a chawn zong ka chawn duh an ka chawn duh lo ka ti ka ngaihchia pah cu. Cu tlawmpal ah cun zanlei nazi paruk hrawng cun Hakha cu van mui pah cang le an rak chuak le ka fa nan siapa cu ayi a rat bal lo an van ti ko. Mah cun a fapa pawng ah cun ka ṭhu cu mu aya hmai chiahnak ma ka thei lo. Cu ahcun a pa a fapa nih an timi cu ka pa siaram simang timi cu ka pawng a ṭhumi pa hi si van ti la ayo na zudin hawi ah pei ka ruah ko cu ti na zudin hawi ah pei ka ruah ko cu ti mah bak kan an nu van ka ke an na tlaih an ṭap ka liang an ka ku an ṭap khoi siamang ca laksawng kan putmi kha rak pe un ti aya laksawng man hi hatchat an van kan pe an ka muai tuk nain ka ka mul zong tlong dih deng. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zoh hmanh law ram sui mang ka kong cen theih nain an ka hmuh bal lo ca an ka ton bal lo ca ṭihzah upat pek le dawt awk zong ka thei lo. Natein hi bak ma ram sui mang si ti an theih le ca kan an khup an bil ha chat mue hram le dawt hram an ka thawk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ve bantuk cun Bawipa hi si. Bible cawnnak lawng in na theih tikah hin ṭihzah upat na pe kho lai lo. A kong chim cu na thiam tuk la. Ca khi kan thiam bantukin Bible hi a thiam in thiam khawh si rak thei. Bible siang kan kainak ah phundang ruat hlah u, cawnnak ka doh lo hi. Cathiam bak in Bible a thiammi kha nihin ni tiang Bawipa nih a hmanmi hna an tlawm. Natein a cheu ka cathiam bak in a thiam ve nain Thiang Thlarau hi ai tongmi hna a hmenmi hna cu full bak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cawnnak ka doh lo maw? Cawnnak a doh ti phun rak ruat hau. Kan nih zong san kan tlai lo nain thadeng mang a cawng ve mi kan si. Ha Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tikah Joseph sinah Joseph kan naute na sinah kan ap lai ti. Bawipa Thiang Thlarau cu fak e. Ha Bawipa Thiang Thlarau cu fak pin ai phuang. Sorry se Joseph nih nan unau pei ka si hi a van ti. Rawl daknak nganpi a tuah piak hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cu le cangkan Joseph nih a timi hna cu nan pa dam maw? Cu ruangah nan unau pa ka dir ka um rih caah va kal u law mangṭam hi ai thawknak lawng si rih. Hi nu kam kum tampi mangṭam a tlun lai caah Kanaan ram in ra u law Egypt ram ah ram a ṭhatnak bik Goshen ah nanmah caah hmun ka chia ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu le cangka bak cun zeidah na put? Egypt rangleng ṭhaṭha, sui ngun chawva, sui an van na put le an pa sin an van pha ciammam cu kha hodah ta pung tuai tuai rih hlah mu. A Bawipa chuan an pe hna seh. Hallelujah. Cu le cangka cun rangleng he sui lang an van choi thluahmah le ka pa na fapa Joseph a nung ko an ti le a pa lung cu a ruah awk thei lo. A zum kho bak lo. Nan kal hen hoi ko la ti. Ka pa zoh ca Egypt ram ah siangpahrang si zoh lo an kuatmi laksawng sui ngun chawva le lang rangleng he zoh tuah ti. Cu rangleng le a kuatmi thilri a hmuh bak ahcun Jacob nunnak cu revai a ti. Mirang Bible cun revai ti. Revival timi sual lam a ratnak hi revai ti si cu mu. A nunnak ah zeitin ti a thimi kha a nun thimi kha a tho ṭhan tinak hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka dawtmi hna, Bawipa Pathian ṭhatnak hi 2026 cun fak pin a lang lai caah kan nunnak ah revival a chuak thluahmah cang lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Joseph ṭhatnak laksawng a hmuh le cangka dawh a nunnak ai thar chuah, a nunnak ah revival phanh ko cu. Cu ve bantukin Bawipa ṭhatnak le vel lo cu nun hi a revival kho lo cu. Cu le cangka cun Egypt ram ah an va kal ciammam cu Joseph nih nawlngeihnak a pek hna. Goshen ram ah an herhmi zeizong vialte an nun chung ca vialte a pek hna. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Joseph hi mu Thiang Thlarau bantuk si. Cu ve bantukin Abraham a fapa Isak nupi caah heltu ding a sal upa bik Eliezer kha Thiang Thlarau he ai khat ka ti cang kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham ngaihchiah chawva vialte a kengtu kha Eliezer si kha. Suingun chawva le kalauk tampi he ka van kal cuahmah rih lai maw? Cu ahcun Macedonia ram an pha. Macedonia ram an pha ahcun tukhuar pakhat ah thla a cam colh. Bawipa, ka pha cang Macedonia. Cu ruangah ka bawipa Isak nupi caah thla ka cam lai i thla ka cam cuahmah lio ah minu ra selaw, minu na tuum tampi chungin hrai khat te ka pe ka ti lai a ka pe mi paoh cu ka bawipa Isak nupi si lai ti. Amen ti hmanh a chim hlan ah Rebekah cu a tuum he rak pha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Mano hna thazaang pek kan duh. Online in na pi kawl lai ci va kawl lai ci Bawipa Pathian hal. Bawipa nih suan pe hna seh. Voikhat lunglen phun in um hlah u. Atu chan le bang cun AI tam tuk cang hi. Thla thla rak ka campiak a ti tawnmi hi ka zoh hna le an phone ai ah mah nu hi cu mah pa hi cu ka ti a tak in video call kan i chawnh ah hin ayo aya mi ayo mai phiat hnga ka ti mi an tam tuk. An profile le a tak in video call kan i chawnh mi cu ai dang bak. Oh, mah ruang pei a dam lo hi ka hei ti. Bawipa nih suan pe hna seh. Voikhat cu nu, nu le pa kha a dang dang ummi bak kha Bangkok ah na tong ti si. An van na tong le. An na zoh le an na thei bak mah nu sangam an ti an van zoh. Ah, nangmah ma? Ah, nangmah ma na ti veve. Ahodah an si ka chim hna la lo maw? Ṭha lo ma tuk kha. Ha, ka dawtmi hna, ka nau le hna, nan nupi le nan va caah thla cam u. Bawipa nih suan pe hna seh. Adam kha Bawipa Pathian hngak loin Eden dum chungah chok selaw, ha saram ah hin hodah a ka lo bik hnga ti kawl selaw, vui a zoh la, vui ca a ka lo deuh lo ti la. Chiandeih a a ka lo deuh la, zawng bak kha van hmuh la la, oh zawng pe a ka lo cem ti, zawng kha a thit la le aya. Natin Eden dum chungah khan saram hi ahodah ka lo bik hnga ti kawl loin Bawipa hngah la ai dawh tukmi Evi pek. Hallelujah. Bawipa hngak nangmah nawl in kawl hlah zong nai ton la. Ni ni ah zei ruang ah Laimi Khrihfabu ah i ṭhennak a tam tuk thei maw? Bawipa pekmi hngak lo in pei kanmah duh in kan kawl le zong kan i ton lengmang hi. Zong a ton tikah cun kha a za cang seh mah vial kha. Mah vial hmanh ai fiang lomi khi cu. A Bawipa cu nam pe hna seh ka nau le hna zong nan ton lo nak hnga ding caah cun thla cam u. Cu tikah Eliezer nih thla cam le amen pek hlan bakah Rebekah cu atu um in ra ko. Amen van pek le Rebekah cu ti than tluahmah. Ti a van cuahmah le khan e amah sa ko hi ti ka hal lai a ka pek bak cun ka bawipa nupi si lai ti. Mah cun minu zaangfah tein ka ti a hal tuk le ti hrai khat tein na um chung tampi khan ti hrai khat tein na ka pe kho hnga ma ti. Dawtmi hna Eliezer hi a ti hal selaw a sal le hna tampi hal ding an um ko. A ti hal sel a sal an tampi natein zei ruangah dah Rebekah thengtheng kha a hal ti si ahcun a bawipa nupi ca a lungtlin tuk cang caah khan a hal hramhram mi si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! A ti um ning pin a hal lo. Tu um chungah khan mu tlawm te lawng dawh Eliezer nih a halmi si ko cu. Isak nupi ca si khawh nak hnga ding ca. Nihin ni han ka dawtmi hna Bawipa nih thluachuah an pe hna selaw zoh hmanh Khrih mo na si khawh nak hnga ding ca Bawipa nih nazi 20 le liang hel lo cu. CCM hna nazi 20 le liang hel hna lo. Nazi 24 chungah pahnih pathum te dawh an hel hna nan pek khawh lo cu. Bawipa chuah nam pe hna seh. Hallelujah. Nihin ni ah hin ṭha tein ka zoh cancer nei law na caan le na tangka vialte na hloh sian lai cancer na neih nak hmanh ah. Nihin ni ah thadeng bang in tangka khonmi hna khi cancer an neih bak ahcun an tangka a dih thluahmah zong kan damnak hnga ding caah cun an ti an na kuh dih. Cu cancer ca man an za an caan dihlak le an tangka dihlak an sian ko nain Pathian caah cun keu khur pakhat an siang lo. Na nunnak vialte a neitu na hmailei thluachuah vialte na fanu na fapa thluachuah vialte a neitu Thiang Thlarau caah cun nazi pakhat pahnih hmanh nan siang lo he zeitluk mi molh dah nan si. Hruh ti ka cu a cuai a rih deuh caah molh timi ka van hmang ko ning. Bawipa chuah nam pe hna seh. Cancer ca hmanh a kan ngaihchiah chawva vialte kan hloh. Kan zawt kan fahnak hmanh ah kan ngaihchiah chawva vialte hloh kan caan vialte pek kan sian si ahcun. Hallelujah. Bawipa chuah nam pe hna seh. Malaysia Laimi zoh u. Lapsong concert vi ahcun mino thah cawk lo he chat an la. Crusade caan vi ahcun hmuh awk zong um lo. Support day ahcun a sop bak in an sop nga tafuan to awk in. Pathian thangṭhatnak rawlnak ti cun hmuh awk um lo. Na umnak hmun ma nai pe. Pathian biaknak le thangṭhatnak hmun ah rak dir u. Hallelujah. Bar kha na umnak si lo, KTV kha na umnak si lo kha. Nu ai zuarmi in khan a umnak hmun si lo kha. Pathian biaknak le thangṭhatnak mithmai kawlnak ah hin rak kir ṭhan u. Hallelujah. Bawipa in chuah pe hna seh. Hallelujah. Bawipa nih an ngai tuk hna rak kir ṭhan u. Nang umnak hmun hma si lo kha. Nihin ni ah hin Bawipa Pathian nih hin Thiang Thlarau nih nangmah hi Khrih mo ca an ṭam hal tuk. Thiang Thlarau nih an ṭam hal tuk. Nangmah lo na celh lo ruangah nupa chungin nai sem kan ni ni tiang sakan ṭem zong an kaltak bal lo. Zeitik ah dah Khrih mo ca ka ṭhit te hnga tiah na umnak ah an dawi peng sakan ṭem zong an kaltak bal lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah rak ruat ti duh hlah. Ai dawh lo tukmi pa hmanh dawh cakhat te a phi na pek kha. Ai dawh lo tukmi nu hmanh dawh phi na pek kha. I tluk zungzal a nunnak piang an petu Khrih tu zan bak ah a phi kan pe nangmah ta ka si kai surrender cang rak ti rak ei ap. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa nih suan pe dih ko hna seh. Ah zoh law nihin ni ah hin na pi le va na neih theih rian na neih a theih Bawipa Pathian nih fanu fapa tampi na cawm theih cu an theih tuk ruangah na caan le na thazaang tampi an hal lo tlawm te lawng dawh an hal ko cu mah hmanh dawh na pek khawh lo cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Peknak ai telmi, peknak ai tel lomi dawtnak cu a thi. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a kan dawt ruangah zeidah kan pek? A ngeihchun ah fapa a kan pek. Nin ni ah Bawipa na dawt ah han pekmi na nei ve maw? Na caan na pe maw? Na hmurka nai siang maw? Na mit nai siang maw? Na thazaang nai siang maw? Na pek ve lo ahcun Bawipa ka dawt hlah li. Peter bantuk ka rak si. Peter na ka daw maw timi kha agape dawtnak si. Bawipa agape dawtnak cu kan daw kho lo, hawikom dawtnak lawng kan dawt ti. Bawipa Jesuh nih ai cenat lo caah voi hnihnak Peter agape dawtnak na ka daw maw? Peter nih Bawipa agape dawtnak kan dawt lai ka ti ka rak na daw kho ti lo. Atu zong hi kan daw kho ti lai lo, hlen kan duh ti lo. Agape dawtnak kan daw lo, hawikom dawtnak, filio dawtnak kan dawt ti. A voi thumnak ah Jesuh nih Peter nih a sa kho ti lo ti theih caah Jesuh ai ṭhum. Peter, hawikom dawtnak in na ka daw maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tikah Peter nih a celh ve ti lo. Bawipa, hawikom dawtnak cun kan dawt tuk na theih ko seh tiah Peter a ṭap cuahmah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Peter bantukin kan sining tein Jesuh hi chim u sih. Hallelujah. Peter nih cun mu agape dawtnak na ka daw maw ti kan hawikom dawtnak in kan dawt ti. Kannih cu kan kai in Bawipa agape dawtnak kan dawt kan ti le kan tuahsernak cu filio hawikom dawtnak man a si lo. Bawipa Jesuh deh cawh ti hlah usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu le cangka in tikik hrai khat te sa van pek cu a din. Bawipa Jesuh zong nih Samaria nu kha zeidang hnga Jacob takhuar dawh rak hngah kha. A tawinak ka chim lai, minu ti hrai khat tein ka suah tuah ti. Ah, nang cu Judah mi kei cu Gentile mi, Samaria mi ka pia, zeitindah kan pek khawh lai ti. Bia an el debate an tuah lengmang lio ah khan Jesuh nih a timi cu minu na hmaika a dirmi pa he zei bantuk minung a si le Bawipa Pathian nih zei bantuk thluachuah le laksawng dah a ka pek lai timi hngal law amah tu hi certe phut certe nung na hngal hnga ti. Hallelujah. Samaria mi Bawipa cu cu pei ka duh cu atu a rian rennak in rak ka dinh ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Va pakhat a nei, a nun di riam lo. Va pahnih a nei, a dun di riam lo. Va a nei lengmang nain a dun di a riam lo. Vawlei pum saduhnak, tak saduhnak, mi ka tuah ka di riam lai. Nihin ni zong a si kho lo maw? Zu ka din ah ka di riam lai na ti, na di riam kho bal lai lo. Tangka tampi ka nei ah ka di riam lai na ti, na riam kho bal lai lo. Zei ka tuah paoh ka di riam lai ti, vawlei ah diriamnak um lo. Hallelujah. Thiang Thlarau a comi hna nun lawng a di riam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu le cangka Samaria nu zong Thiang Thlarau Bawipa Pathian nih a nunnak ah cerhtu phut a luanter la. Mi nih zeihmanh rel lomi missionary a pakhatnak bik nu a si kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa Jesuh nih hin a kekkuaimi hna, mi nih zeihmanh an rel lomi hna dawh ai hman lengmang hna cu. Zei ruang dah hman lengmang hna? Kei cu zeizong vialte a tuah khotu Pathian si kha theihter a kan duh caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. A tlai tuk ti phun rak ka zoh hlah mu. Kan ngol hna la lo he. Bawipa nih suah pe hna seh. Hallelujah. Rian via cun OT tuan lengmang. Thawngṭha chim via OT lak duh lo phun um. Nazi hna mah te phun zoh hnawh. Nang ngam ka zoh hnawh. Mei. Oi khat fellowship pakhat ah si Malaysia bak ah si kan chim hna la lo. A ngan nawn pi si. Cun ka chim le dawh chun ah minung pahnih bak nih ti nan ka zoh hnawh cu hi. Ha Bawipa chuah pe hna seh. Nan nih Khrihfabu cu nan si lai lo caah Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Kha cu tikah zoh hmanh law zei thil dah cang. Cu tikah ti hrai khat cu a van dit. Cu ti hrai khat a van dit le cangka cun a ngiat ko. A ngiat ko. Mah ahcun Rebecca hi ka duh tuk ning cu Rebecca nih a timi cu kha keimah nan ka zoh lai. Rebecca nih a timi cu na kalauk vialte zong hi ti ka dinh hna lai ti. Kalauk kha a te tu lo pahra bak an si. Mah ahcun zeidah tuah ti si ahcun annih lio tukhur cu a thuk tuk cu thesaram car ah an cawhmi si ca a thuk tuk cu mah bak cu nu a si nain a le le kalauk pahra dawh an zate na dit hna cu a fawi la maw Motor se in a dawpmi si lo cu. Hri bak in a va thlak le kalau pakhat nih hin ṭangkapung ten hrawng cun din khawh la cu mu. Khi zoh hmanh. A zapi in tuak lo ṭangkapung panga bak suah timi a fawi la lo cu. A kalau vialte dinh dih hna. Mah cun a ngiat ko. A ngiat a ngiat i ah hi nu bak pei a si ti zeidah pek? Sui kutdong hrolh, Sui na ton, puan hmang cia laksawng a pek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka zul ta u, midang caah zumh awk tlak te le teirial tein rian a ṭuanmi paoh hi Bawipa Pathian nih thlarau laksawng a pek hna. Thlarau hriamnam a pek hna. Hallelujah! Lei thluachuah zong a hrop tawn hna cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah hin hi CCM ah hin ahohmanh nih theih lomi rian te zumh awk tlak tein ṭuan ko. Hmunphiah a si zongah ingta ṭawl a si zongah zei thil na tuahmi paoh hi a hmete si zongah Bawipa nih a hmet le ngan zoh lo zumh awk tlak tein na tuahnak lungput te kha Bawipa nih a zoh lengmang mi si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah ti si ahcun Elasa kha tuak tuah. Lei a thuang kan nan thei maw? Elijah nih a lio kha lei a thuang nawn cek he a thlen he a sam he a khamul le ahohmanh nih prophet si dingah ahohmanh an ruat bal lai lo. Natin a nu le pa rian kha zumh awk tlak tein lei a thuan cuahmah lio dawh Elijah nih a pawngah puan a cheh kha. Hallelujah! A pawngah puan a cheh i a pawngah puan a phenh le cangkan a rian vialte kaltak in dawh a va zulh kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtmi hna, zei thil na tuah poah thil hmete a si zongah zumh awk tlak tein rak tuah. Bawipa caah a si ko timi Bawipa nih na tuahmi a ngan le hme te zong zei thinlung put tein dah na tuah timi kha Bawipa nih hmak pek te lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu puan a van cheh le cang khan maw ka Bawipa te ka nu le ka pa sinah ka va kal lai upat ṭihzahnak ka pek rai ka thawi ta lai ti zoh hmanh. Elijah nun Elisa nunnak ka duh tukmi cu zumh awk tlak tein rian ṭuan number one ah. Number two nah a nu le a pa ṭihzah upat pek hna. Bawipa cu tithuhnak in na cungah fakpi in pha seh ṭhawng seh ti na duh maw? Fakpi in ka hmang seh ti na duh maw? Mit hmuh khawh Pathian a simi na nu le na pa ṭihzah upat pe. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Rianrang tein puan a cheh le a rian vialte kaltak khawh kha. Cutluk nawn cek te he leithuang pa cu Elijah let thluachuah a kalpitu pa Elisa ai cang kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Gideon zong ka zoh tuah. Biaceihtu a ngan paruk ah dal ruknak ah Israel mi vialte cu Midian sal an tan caah a tang lomi pawl kha lungkua thingkua an i thup. An cinthlakmi vialte kha Egypt le miphun dang hna nih an hrawhpiak lengmang hna caah lenglang in an chuak ngam ti lo. Kha ai thupmi caah khan dawh Gideon nih zei tuah masuar hang a neng chang a van rawh thluahmah a dang an a thuh lio ah a miphun hna ei ding ah a ṭuan cuahmah lio dawh a cungah Bawipa ṭhawnnak Thiang Thlarau ai va lang kha Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nang mi ralṭha pa ti kan thei maw? Na miphun hna chanchuah dingah kan thim ti kha Gideon nih ai zumh lo ning keimah hi ma who am I? Keimah hi maw? Ka miphun lakah Manasseh cu Manasseh ka innchungkhar man ah a nauta bik ti zoh hmanh amah le mah a fimnak a thiamnak a ṭhawnnak amah le mah ai zum lomi minung hi Bawipa nih teitu ah ser lengmang na hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh kei zong a zatawng ka cawng ve ko an hngalhmi ka hngalh dih a timi hna Bawipa nih a hmang bal hna lo Bawipa nih suahnam pe hna seh hallelujah amah a fimnak a thiamnak a cawnnak ai rit ngam lomi Bawipa hi cu zeihmanh si lo a timi hna mah bantuk minung kha Bawipa nih teitu a ser zungzal hna. Zeidah ka chim duh? Gideon kha thathumi si lo, zumh awk tlak tein rian a ṭuan cuahmah lio ah dawh a miphun hna chanchuah dingah Bawipa Pathian a hman kha. David siangpahrang pa zong kha a u le pasarih cu thathu ngai in inn ah an um, ca kan cawng, ralkap kan si tiah duh tlon an tlon lio ah khan David cu an duh lomi tuu te kha tlawmpal te kha khal ko. Bawipa nih a tukhalhmi rian kha zohmi si lo. Zei thinlung put den dah thil hmete he a tuah zumh awk a tlak ma timi kha Bawipa nih a zoh zungzal. Bawipa nih thawngṭha ka chimnak hi a seih un sa lem lo. Pastor sinak kan rian kan degree a seih un sa lo. A seih un sami cu an hmet pek a ngan pek ah zei thil kan tuahnak paoh zei thinlung put dah an tuah timi hi Bawipa nih a zoh bik le hmak a pek bik si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zumh awk tlak te van ruah cu laksawng a van chap thluahmah. Kha mah cun ai ce nat rih lo. Zeitin dah ti rih kha Rebekah nih na tu le na kauh le na sal le vialte nangmah hi ka pa inn ah ra u law tlun inn kan ot hna ti a lak hna i tlun inn a ot hna Bawipa nih sunparnak co ko seh tlun inn a ot hna hatsat a ke an ṭawl hatsat tiah rawl ei awk rawl an chumhpiak hna special an ihkhan hna ka dawtmi hna tutan ah hin Thiang Thlarau hi nan sawm laklawh ve ahcun ṭihzah upat pe u a phung men ral hlah u i biatak u Zei ruangah dah kan thangṭhat ah lamkual hna nan chuah lo? Nan ke ma zeng? He? Van chuah an pe hna seh. Nan ke cu zeng la lo cu. Bawipa chuah an pe hna seh. Vei ma nan lawh ve. Lamkaltu dal thum i kut ka dawh pa an chiahmi pa kha ke ca nei ve nain a ke nih kalpi kho lo la cawi chom kha ma nan lawh. Van chuah nam pe hna seh. Ke ca nei ve nain a ke nih amah a phur kho lo. A duhnak zong in kalpi kho lo. Biakinn pawng cu a phan beng nain biakinn chungah lut kho bal lo. Khakha nan lo sual lai ti ka phang. Bawipa chuah nam pe hna seh. Kan tuah vek ahcun har ahcun Bawipa kan thangṭhat lai. Har ahcun kan choi kan per lai. Bawipa chuah nam pe hna seh. Ka pa zong ka pei nihin ni zong ah mah kha kan si. Thiang Thlarau cu kan nei kan co nain Thiang Thlarau hi kan na hawikomh bal lo caah Thiang Thlarau nih a kan hruai a kan kalpi kho lo. Chia chom kan hau. Ka pa zong ke nei ko nain a ke nih kalpi kho lo cu. Thiang Thlarau hi kan co nain kan comi Thiang Thlarau nih a kan hruai khawh lonak a ruang zei ruangah kan hawikomh lo ruang dawh si cu. Bawipa chuah nam pe hna seh. A luancia theipar lawng nan nei. A luancia mei lawng nan nei. Ni ni ah mei nan nei ti lo, theipar nan nei ti lo. Hallelujah. Na pawng na kam kha a kut tlai le na hmai kan khap pah lo eh ti. Biachimpi lawng na thiam le na ṭhawng le si ti. Nan thin hung maw? Hung u! Hung u la zuam u! Mah man nih thin hun lo cun zeitin si khawh la? Ha Bawipa chuan an pe dih hna seh. Ha zoh law inn ah cun a van luhpi hna le a donghnak ah cun Rebekah lawng laksawng pe lo. A pa le a ṭa le vialte zong laksawng a pek hna. Hallelujah! Na comi Thiang Thlarau hi tuzan ah na chungkhar ah na luhpi hna ahcun na u na nau na nu le na pa zong a ṭhit chih hna lai Khrih mo ah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Nannih cu nan comi Thiang Thlarau hi biakinn lawng ah nan hruk. Inn nan ṭin lai ah nan chiah tak le inn ah cun nanmah bon. Bawipa chuan an pe hna seh. Hallelujah. Thiang na comi Thiang Thlarau hi zungzal ca na co lawng za la lo. Na hawikomhnak na hawikomhnak Bible rel thlacamnak ngaihthiam thlarau theitlai vialte hi kha vialte kha ni innchungkhar langhter la rauh hlan ah ṭhit thluahmah ko hna lai Thiang Thlarau nih. Bawipa chuan an pe hna seh. Hallelujah. Kei zong pei si ve ko cu. Bible siang thong hnih hlei khat in thong hnih pakul mat tiang ka rak kai mat thla January February thla tiang ka kai thong hnih pakul January thla tiang tong tuk ka tong tuk sihmanhsehlaw thong hnih pakul mat na hlei nga Thiang Thlarau he kai tong kum khat chung Thiang Thlarau he kai hawikomh hnu ah cu Thiang Thlarau cu ke innchungkhar ka van luhpi le keimah hmurka mangin Khrih mo ah pei a thit dih ko hna cu keimah hmangin Thiang Thlarau nih Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na pawng na kam kha kut tlai le mission tampi na nei, rian ngan tuk na nei he van ti. Bawipa suan pe hna seh. A innchungkhar ah a van luhpi bak a innchungkhar thi sining thlen hram ai thawk. Ka dawtmi hna, na fanu, na fapa, na nupi, na va, na chungkhar a thlengtu nangmah na si lai lo. Na luhpi mi Thiang Thlarau nih a thlen te hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau cu aho he dah ai lawh ti si ahcun vei he ai lo. Jericho khua ah Joshua nih mengiatu pahnih a thlahmi hna hi kan ai lo. A voikhatnak ah Moses nih minung 12 a rak thlah ko hna lo maw? Minung 12 a thlah hna le an lung ai rual lo tuk caah atu cu Joshua chan ahcun bioha thar hman cang. 12 si ti lo pahnih thlah cang ning ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa he generation pakhat nu pakhat in bioha ther lengmang thlengmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ni ni zong a thla ka cam zong ah Bawipa bioha thar rak ka pe. Zeitindah na ram ka kalpi khawh ka lak khawh lai? Zeitindah na ṭhawnnak le na sunparnak kha ai langh khun lai timi bioha thar hal lengmang u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa Pathian cu rian a ṭuan ciami hi rewind a tuah bal lo, a khiah bal lo. Chankhat nu chankhat a rian ṭuannak a ṭhawnter chin lengmang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kannih le bang cu ni minung chan kan si. Ni minung Satan zong Satan le Pathian hi final wrong. Hallelujah! Satan zong a thazaang dihlak in a cawl. Bawipa Pathian zong a ngaihchih a hriamnam dihlak in a cawlcang ve lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Na pawng na kam ka kut tlai Satan lei tang lai ci nan ti. Ka Bawipa nih chuahnak pe hna seh. Ni ni Satan le Satan le Pathian final wrong do si cu. Nan nih cu nan rual ah Satan hi hell ah um la nan ti la. Nin ni ah Satan le party pawl hell ah pakhat zong um rih lo. Minung nangmah le keimah kan umnak bak ah khet tiar tar in nan um lio si. Van chuahnak pe hna seh. Atu ah chim dawh lo pi ramleng le bang cu kanmah Lai miphun hi sualnak a kerh tuk cang ning mak. Mah vial kha za seh. Satan nih Laimi hmanh a kan hrawh cuahmah cang, hriamnam dihlak hman cang. Nangmah le keimah zong Bawipa nih a hriamnam dihlak hruk i dohter a kan duh ve cang. Hallelujah! Bawipa nih suanam pe dih ko hna seh. Cu tikah zoh hmanh law, Joshua chan ah cun Moses chan ah minung tam tuk an thlah ruangah ram kan la kho lo. Atu cu pahnih thlah tuah ning in ti pahnih an va thlah ciammam cu Jericho khua marum, mafim, mathiam an rak tampi nain hlawhhlang nu mi nih duh paoh in tuahmi it tiah itmi, tho tiah thomi, duh paoh i benghmi, duh paoh in thuarhnawmhmi nu nih khan mangiatu pahnih cu Pathian minung an si tiah a lak hna, a don hna i a inn chungah luhpi hna. Jericho ralkap pawl nih an theih tikah an van tli i Rahab hlawhhlang nu rak chuahpi hna atu nai minung pahnih kha kan thah hna lai an ti. Rahab nih thingkuang cung a thuh hna i an lut bak ko asinain atu kha an tli la dawi u la nan phak hna lai ti. A lawngpi a dawiter hna mah cun Rahab nih special na thuh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rahab nih thingkuang van on i nan cungah vel ka ngeih caah ka cungah vel ngei ne ve u. Kan khamh hna caah a pakhatnak ah amah ai hal lo. Ka pa le ka u le ka nau vialte nan zaangfah ve hna lai. Nan khamh hna lai cun a donghnak bia kei zong nan ka zaangfah ve lai ti. Cu le cangka mingiatu pahnih nih an timi cu seh kan cungah vel na ngeih caah na cungah vel kan ngeih ve lai. Hrisen te hi hrisen te hi kut ka ba na thlai lai an ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hrisen te kut ka ba na thlai lai le na nu na pa na u na nau vialte kha hrisen te na thlainak chungah na luhpi dih hna lai. An chuah sual ahcun an thi bak lai kanmah mawh si lai lo an ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hrisen te nih a sawh duhmi Khrih. Nihin na chungkhar tling tein Khrih chungah nan lut maw? Arpi hmanh nih mu khua a muih ahcun a fale kha a thla tein a ven hna le archiar chungah arpi nih a luhpi hna zei ruangah sangher nih a seh sual hna lai ti thei. Arpi tluk lo nu le pa kan tam tuk lai ram ah. Nihin ni ah chungkhar tling tein a himnak mun Khrih ah nan lut cang maw? Rahab nih cun amah khamhnak ai hel hlan man a kan daw. A innchungkhar khamhnak hnga ding caah thadeng mang ah ṭah hnawh cang hna cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Bawipa Jesuh zong nih a donghnak bik ah thawngṭha a chimmi kha nan thei maw? Mizapi hmai a donghnak thawngṭha a chim kha suit he necktie he a si lo kha. Thi le hnai vailam ta ai put buin dawh maw Jerusalem leng rual hna keimah ca si loin nan fanu nan fapa nan chungkhar ca ṭap aw. Jesuh nih mi zapi hmai a donghnak thawngṭha chimmi kha chungkhar thawngṭha si kha chungkhar tling tein nan lut ma timi si kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ni nih a chungkhar tling tein Bawipa dawtnak nan thei cang maw? Jesuh nih thawngṭha a chim lio kha pulpit cung si lo kha, necktie he suit he si lo kha, mei in si lo kha, vailamtah tung ai put a thisen a luang cu amah. Cu ahcun dawh an ka tukvelhnak ke in mi dantatnak siatserhnak hi a fak tuk ko nain chungkhar tling tein ka dawt lo ka dawtnak nan theih lo ding hi a fak deuh. Cu ruangah ka dawtnak nan theih khawh nakhnga ding caah ṭap u nawl u a tinak si cu. Hallelujah! Jesuh nih mizapi hmai a donghnak thawngṭha a chimmi nan nih chungkhar nan tlinter cang maw? Bawipa in chuahnak pe hna seh. Jesuh a ra ṭhan lai! A ra ṭhan lai lo dah hlah, a ra lai! A ra lai! Jesuh rat tikah chungkhar nan tling lai maw? Aho nih dah ra lai lo ti an hlen hna? A ra lai an ti a rat bal ṭung lo Peter nih zeitindah ca kuat hna? Jesuh a rat rih lonak cu a dawtnak nan theih rih lo ruangah a si. Cu ruangah Bawipa vel hi ningcang lo man hlah a lungsaunak cu nan cungah zeititel an i thleng hnga maw tiah vel an ngeihnak hna si a lungsaunak zei rel lo in um hlah ti kha. Nihin ni ah na cungah Bawipa vel zei lo rel lo in um hlah. Jesuh a ra ṭhan lai tiah thawngṭha nan chim peng a ret ṭung lo te lai ci a dawtnak na theih rih lo ruang dawh a ra rih lo cu. Tuzan ah vawleipi caah Jesuh a rat lo zongah na nu caah Jesuh ra kho. Na pa caah Jesuh ra kho. Na fanu na fapa caah Jesuh ra kho. Dawtmi hna ṭha tein rak ngai u. Thihnak timi hi mitcaw pa bantuk si. Ai chok le marum a thleidang lo, aho hmanh thleidang hna lo. Mitcaw pa cu ai chok le a tonghmi paoh kha thih si ko. Thihnak hi mitcaw pa bantuk si. Bawipa in chuahnak pe hna seh. Jesuh ra ṭhan lai, chungkhar nan tling maw? Rahab nih cun amah ca hmanh ai hal hlan ah a u le nau, a nu le pa ca a hal. Cu tikah ahohmanh chuak hlah u ti hna lungrethei in inn chungah um hna u si maw an chuah sual zong chuak hlah u ti a dawh hna. Israel mi hna hrawh an rat tikah an Pathian nih an hrawh chih sual hna lai. A himnak hmun ah hin um u ti hna a chuakmi zong hetchet a va dawh ṭhannak kutka bak amah nih chong sual. An chuak sual lai ti kutka chong sual. Nu le pa hna zei ruang dah kutka na chong lo? Na fanu na fapa hlam zong na thei lo. Khrih ah Pathian fale hna, zei ruang dah na u le na nau a himnak hmun chungah hlam zong na theih lo. Atu ah operation vak ti nan theih hmanh ah pei inn nan hrenh khum kha. Operation vah lio khan na fanu na fapa zan ṭim nazi 12 tiang a ṭin lo hmanh ah ka pei kut ka hram in na mitthli he na hngah kha. Ka fanu ka fapa operation pawl nih ma palek nih ma an tleh hnga na tiah lungnuam lo na hngah cang kha na thei ma? Bawipa chuahnak an pe hna seh. Chungkhar nan tling maw? Tava kan kal tikah ruahpi a suar, thli a hran, thlitu fak tuk a hlan tikah zeidah kan kawl? A himnak hmun kan kawl si ko lo maw? Lungkua kan i thup si ko lo maw? Laimi cu lo tuahmi kan si, zei ruang dah thlam kan sak? Na lin ruah suar ṭek a tlak tikah dornak na ti si lo maw? Taksa hmanh na theih ahcun zei ruang dah thlarau ram ah a himnak hmun hi a um ti na theih lo? Thlarau ram ah kan himnak cu Khrih lawnglawng si. Jesuh chungah nan tling dih cang maw? Jesuh chungah nan tling dih cang maw? Bawipa in chuahnak pe hna seh. Hallelujah. Noah chan zongah khan ruah ti a tlak cuahmah zongah khan an ding an ei rih ti. Noah nih thawngṭha a chimmi kha zeihmanh an rel lo. Natin Noah lawng i kutka khartu kha Bawipa Pathian si kha minung si lo Noah zong si lo kha. Bawipa nih nihin ni kutka on cuahmah lio si. Noah le innchungkhar vialte an lut. Saram vialte an lut. Lawng chungah a cia sa tein saram vialte kha an ei ding vialte an chiah piak cia hna kan thei maw? Cu ve bantukin Pa Pathian nih Khrih chungah hin zeizong vialte thluachuah a cia sa nan chiah peng cang. Khrih lengah thluachuah kawl hlah, Khrih chungah tling dih. Na fanu na fapa cathiamnak, hmailei na va zong, hmailei na nupi ding zong, hmailei i ṭeih inn vialte, ngaihchiah chawva vialte zong Khrih chungah kawl, ka dangdang ah kawl lai ci. Khrih chungah hin Kanaan ram um, Kanaan ram hi ka dang ah kawl lai ci. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cu le cangka cun a thuh dih na Rahab nih Israel mi nih Jericho cu nasarih an hel, an nasarihnak ah thang taktak in tawrawt he Bawipa sunparnak an pek i amah cim in cim. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah nan chungkhar nan pumpak Jericho vialte Jesuh min cim dih seh. Hallelujah! Na pumpak Jericho vampang vialte cim dih seh. Nan chungkhar Jericho vampang vialte cim dih seh. Siang Thlarau umpinak ṭhawn tuk ning cah mah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Nan Khrihfabu Jericho vampang vialte Jesuh min cim dih seh. Hallelujah! Bawipa nih chuahnak pe hna seh. Thla kan cam tikah hin lutong an hmang le pei si ko cu an ti tawn ca atu le bang cu 2023 in Bawipa lutong lo tein thluk na duhmi operation na tuahmi cu tuah dih hna kan ti cang. Ni ni han minung tampi cu an lucung zong kut kan suan piak ti hna lo. An tluk le tluk lo zong kha a biapi kan rel hlei lo. Ka pu pa pakhat nih ka tupa Ram Sui Mang cu mi ṭah tel le mithluk pe ai zuam ko cu a ka ti cu. Bok ṭha si. Mi mi ṭah ter le mithluk ter kan i zuam lo. Bawipa dawtnak an theih tikah ṭah lo nan um kho lo. Korea zatlan nan zohnak hmanh pei nan ṭah cu. Cu Bawipa dawtnak hmanh nih a ṭahter khawh lomi hna lusu. Zechariah dal 13nak zeidah kan hmuh? Vailam cung i an ka thlainak, thing cung i an ka khenhnak, an ka tuknak cu an hmuh tikah an fano a thi an ṭah bantukin keimah an ka ṭah te lai ti. Hallelujah! Bawipa dawtnak hmanh i ṭahpi lo i Korea zatlan hna i ṭahpi. Bawipa chuahnak pe hna seh. Bawipa dawtnak hmanh ṭahpi lo Korea zatlan vai cu ka maw ka cat lo e ka te a kue dih hei ti. Korea zatlan hmanh nih ṭahter Bawipa dawtnak hmanh nih ṭahter khawh lo. Mi mitthli ṭahter kan i zuam lo, mi thluk kan i zuam lo. Thiang Thlarau nih a thluk hna. A cheukhat cu an tluk tiang lawng khi zoh hlah, an tluk nu theipar te nan kawl. A cheukhat cu bia ruah hna, Jesuh lila men laknak ah an hmu. A cheukhat cu operation tuah hna. A cheukhat cu sual thlarau nih a tuah ruang a tlumi an um. A cheukhat cu thlarau ṭhalo hnam nih a tuah ruang a tlumi an um. Thluk sawsawh nan tlu lo. Bawipa chuah pe hna seh. Thiang Thlarau hi nangmah nih pungte ni suai piak hlah, na ningzak lo maw? Nangmah duh ning in rian ṭuanter tim hlah. Bawipa chuah pe hna seh. Voikhat khua le bang cu ka crusade voikhat tuahnak a khua min ka chim lai lo. Thla ka campiak le nazi pakhat chung thi. A tlu le a thaw zong chuah ko ti lo. Siamang a thaw chuah ti lo an ti. Nazi pakhat chung bak thaw chuah ti lo. A fanu le a nupi an ṭap cang. Kei zong ka voi khatnak a si caah ee ram simang nih thla campiak le a thi an ti la le crusade hmanh ka tuah manh ṭung lo Bawipa zei ruangah kan thlah lai khuakip ah kan thlah thluahmah lai atu pei ka mualpho cang hi Bawipa zei ruangah dah si ka ti keimah zong ka um thiam ti lo a ka therh cang ka mualpho cang ka ti cu nazi pakhat nu bak ahcun a thi timi pa cu a van khu le Hallelujah! A van au ciammam cu biakinn chungah kum riat chung ka dam ti lomi sabawi te nih let an ka hmiomi Bawipa nih a ka damter a ti. Hallelujah! An tluk tiang lawng zoh hlah, an tluk nu theipar zong rak zoh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chim ding a tam tuk ka vial khan za seh. Bawipa Jesuh hi mi a damter tikah pungte ni hmang lo. A cheukhat cu tlak a lak le an mit neh hna, a cheukhat cu cil in an mit neh hna, a cheukhat cu a cil chak an lei tongh hna, a cheukhat cu an nakhaw hna sawhpiak hna. Bawipa Pathian hi pungte ni in rian ṭuan lo. Minung nih khat hman khawh si lo. Bawipa chuah pe hna seh. Na khat na, na khat hman khawh pengmi Pathian hi biak tlak maw? Hallelujah. A herh ahcun Naaman na kha Jordan tiva kholhter ko. Bawipa Pathian cu zeizong vialte tuah kho si, nangmah nih pungte ni tete in tuah seh ti lai ci. Nangmah nih a kawng sui piak lai ci. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi ah hin Pathian bia ka ti lo mu, Thiang Thlarau nih mi cungah rian a ṭuan tikah ka ti mu. Hallelujah. Cu tikah Jericho vampang vialte cu van tlu dih la ahote lawng dah an him? Rahab le a innchungkhar lawng an him. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jericho nih a sawh duhmi cu hi vawlei hi dawh a si cu. Bawipa Jesuh a voikhatnak a rat cu misual mi hna ngaihthiam awkah a ra. A voi hnihnak cu zei ah dah rat lai? Misual mi hna hell thlak awkah a nupi mo lak awkah ra ṭhan lai. Jesuh a voikhatnak rat cu tuufan ra, a voi hnihnak cu chiandeih in ra lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Hallelujah! A voikhatnak cu caw rawl einak kuang chung in a ra. A voi hnihnak cu siangpahrang in a ra lai. Hallelujah! Sifak fa na si lai lo. Siangpahrang in a ra lai. Vawlei killi nih kan hmuh dih lai. Vawlei kil nih kan hmuh dih lai. Cu ahcun chungkhar nan tling lai maw? Chungkhar nan tling lai maw? Jesuh a ra ṭhan lai hi. Rahab cu mingiatu pahnih a rak sawm ruangah zohhmanh a chungkhar ai thleng. Hlawhhlang a simi nu cu Jesuh chuahkehnak hnga ding caah Jesuh nih a nau in ai ham. Jericho khua um ding kha Kanaan ram thluachuahmi kamhmi ram ah Bawipa nih a ṭhial. Amah ruangah a innchungkhar vialte ai thleng dih. Hallelujah! Rahab chungin Boaz te hna, Jesse, David, Solomon, siangpahrang lianngan vialte le a donghnak ah khamtu Jesuh tiang nih hodah ai hlan? Rahab ai hlan. Hallelujah! Nihin ni ah Rahab bantukin mi nih zei rel lomi si ko. A biapi lomi si ko. Mi nih duh paoh in timi si ko. Mi sisawh minung tahnak in na tlin lo zongah Bawipa Thiang Thlarau i tuzan ah Khrih mo ca Khrih mo kan cohlan tiah na nunnak ah nai lak ahcun Thiang Thlarau nih na dirhmun na sining na innchungkhar vialte a thlen khawh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Rahab chungkhar ai thleng. Cu le cangka cun Rebekah kha kan kal cang lai ti. Eliezer nih na hnih kan um cang, na thumnak kan kal cang lai ti. Bible chungah Bawipa nih kum hnih dan in thil a tuah lengmang, kum thong hnih dan in. Peter chungah Pathian caah kum thong khat i minung caah kum khat ni khat. Minung caah kum khat hi Pathian caah kum thong khat. Kum thong hnih dan in Bawipa nih thil a thlen lengmang. Jesuh Calvary vailam cung a thi in nihin ni tuak ulaw 2033 cun kum 2000 a tling cang lai hi. Cu ruangah vawlei cung prophet to the nation an timi prophet vialte nih kan vawlei hi zei pipa tang ti lo Jesuh a ra ṭhan cang lai. Exodus dal 19 zongah zeidah kan hmuh? Dal 18 zongah Bawipa nih i thian u an i thumnak ni ah Sinai tlang nan ka ton lai ti nan hnih chung thian a fial hna an i thumnak an ton si lo maw? Jesuh zong Samaria ram ah nan hnih a caam i an i thumnak kal si ko lo maw? Jesuh kha Olive tlang an kai lio thihnak a thawh ṭhan hnu ah bia an ruah lio cuahmah vancung khua a kai. A zultu hna nih er ko in an zoh. Ah, a kan kai tak cang an ti. Cu lio ah vanmi an rak lang i Galilee mi hna zei ruangah dah Jesuh cu nan zoh ko. Khi Jesuh a kaimi te khi nan hmuh bantuk tein a ra ṭhan lai. Hallelujah! Jesuh a ra ṭhan lai. Chungkhar nan tling maw? Chungkhar nan tling maw? Cu le cangka cun a ṭa le nih kan farnu um rih ko seh. Na sarih na ruk te cacaam ko an ti. Eliezer nih na hnih kan caam cang. Ka bawipa nih a ka zohnak a sau tuk cang kan kal cang hau ti. Rebecca na kal lai maw an ti. Rebecca nih kal le ti zei ruangah? Eliezer nih pei Isak ai dawh tuknak le a rum tuknak cu a chimh ruangah Rebecca nih ton lai ai ngaih tuk a yin khung tuk cu. Nin ni ah ngaknu pakhat kan duhdawt tukmi hna khi ton lai kan ngaih tuknak hin kei cu ka yin khung tuknak a ther tiang hmanh ka ther. Kan duh kan dawtmi ngaknu cu ton lai kan ngaih tuk in kan yin khung tuknak a ther hna kan ther tawn su. Aya Bawipa Jesuh in na duh na dawt taktak ahcun amah ton lai hin na yin khung lo maw? Kan darling kan dawtmi hna khi kan na chawnh lai khin kan yin khung tuk si. Zeitik ah dah ka caan kai manh lai ka chawnh lai timi lawng te pei kan bawh ko cu. Zei ruangah dah zumtu ai timi thlacam ah na yin khung ti lo. Bawipa biak ah na thangṭhat ti lo. Bawipa thangṭhat le biak ah zei ruang dah na yin khung ti lo. Zei ruangah dah Bible na rel ah na yin khung ti lo na thei maw? Bawipa na dawtnak mei alhter ṭhan. Thiang Thlarau rak hawikomh ṭhan. Cu le cangka cun a van chim cu kha a van ti. Cu le cangka ka ṭa le hna a si lo ka va ton ko lai ti a ngaih bak na ngaih. An van kal ciammam cu Isak nih a rak cut. Zeitik ah dah ka dawt tukmi Rebekah a rat te hnga ti a cuan. Lampi in a rak don cang. Hallelujah! An van na hmuh bakin Isak nih a van kuh. Isak cu a nu nih a thihtak hnuah Rebekah nih a nun chung vialte a hna ngamter dih. Hallelujah! Jesuh sinah na phak hlan lo, na cohlan lo tiang cu Bawipa Jesuh zeitik hmanh ah lungdaihnak le hnangamnak a hmu bal lai lo. Cu ruangah Jesuh a ra deng cang. Zaangfah tein na mit rak chim. Thla kan cam ta lai. Tuzan ah kei cu Bawipa Jesuh hi Bawipa Jesuh Khrih mo caah tuzan hi kan hal hna. Thiang Thlarau le a salpa nih Khrih mo caah kan hal hna tuzan hi mo hal awkah kan ra le kei cu Jesuh hi ka va ah kai lak lai. Thiang Thlarau cu ka saya bawmtu le ka zeizong uktu ah kai lak lai a timi a kan let khangtu vialte a hmai in an rak dir ta lai. Khrih mo ca kai siang a timi le Thiang Thlarau cu ka bawi ah kai lak lai, keimah pumpak ca, ka chungkhar ca kai lak lai timi vialte a hmai deuh ah rak chuak ta u law. Siang Thlarau nih ton nan duh hna maw? Siang Thlarau nih rak na tongh cuahmah hna lai. Na mit rak chim cang. Bawipa Thiang Thlarau rak sawm cang. Hallelujah. Bawipa Siang Thlarau nangmah khuan sual cang. Siang Thlarau nangmah khuan sual cang ko. Siang Thlarau nangmah cawl cang. Siang Thlarau Siang Thlarau nangmah cawl cang. Oh, sanas. Amen. Siang Thlarau nangmah cawl. Sunparnak voi thum kan pe lai i Jesuh ka mo caah ka va caah nangmah kan thi. Thiang Thlarau ka bawi si dingah nangmah cu kan cohlan cang. Tuzan ah Thiang Thlarau tong dingah hin ka dang va kal hau lo na pawng te bak ah khan um. Zeitik ah dah a ka sawm lai? Zeitik ah dah a ka sawm lai? A bawi ah a ka lak te lai. Bawmtu ah ka lak te lai timi kha Thiang Thlarau nih a bawh ko. Nangmah an ṭam halnak sau tuk cang. Sunparnak voi thum pe hna usih kan zaten thla cam hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Hosanna. Oh, ya da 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 de de de. Chungkhar nan tling maw? Chungkhar nan tling maw? Oh, Bawipa nih an dawt, Bawipa nih an dawt. Jesuh a ra ṭhan lai. Jesuh a ra ṭhan lai. Timhcia te nang um cang ma Jesuh a ra ṭhan lai Pathian fale hna. Jesuh a ra ṭhan lai. Misual mi hna ngaihthiam awkah si ti lai lo. A mo caah, a mo caah Jesuh a ra ṭhan lai. Chungkhar nan tling maw? Jesuh ka mo caah kan cohlan e. Thiang Thlarau nangmah cu kan cohlan e ka nunnak lam hruaitu dingah. Na fanu na fapa herhmi na herhmi vialte kha Thiang Thlarau sinah um kha Thiang Thlarau sinah Bawipa nangmah kan nin bia Bawipa a sang deuh lai Hallelujah rak hawikom rih rak hawikom rih Bawipa Thiang Thlarau umpinak a ṭhawng chin lengmang hi His Na thinlung dihlak in Thiang Thlarau ka rak sawm, rak um sawsawh hlah. Nangmah ca rak sawm, na chungkhar ca rak sawm. Bawipa nih an dawt tuk Hosanna ras te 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 te. Voi thum ka rel lai, voi thum nak Thiang Thlarau ṭhawnnak hma lai ṭih hlah. Ha ra cuahmah voi khat, voi hnih, voi Nangmah kan in pan lio caan ah Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Hallelujah. Thiang Thlarau Cu Thiang Thlarau cu rak sawm tuah. hram law. Nangmah kai kan biak lio ah nangmah he ka neihter chin ko. Nangmah he ka neihter chin ko. Nangmah he ka neihter chin ko. Hallelujah. Jesuh a ra ṭhan lai. Chungkhar nan tling lai maw? Oh, hallelujah. Rak sawm rih ko, rak sawm rih ko. Na nunnak ah bawi ah rak lak ko. Bawipa nangmah kan in bia kan thinlung dihlak in kan in bia upatnak he kan in bia. Hallelujah. Amen. Kan in phan lio caan ah Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Jesuh a ra ṭhan lai, Jesuh a ra ṭhan lai. Thiang Thlarau Misual mi hna ngaihthiam awk ah si lai lo. ṭum hram law. Thiang Thlarau. Hiti he rak au ta. Jesuh kan herh tuk. Jesuh ka fanu ka fapa ka innchungkhar nih kan herh tuk tiah rak au ta. Thangpin rak au, thangpin rak au, na ningzak lai si. Nan au lio ah khan Thiang Thlarau nih an tongh cuahmah hna lai. Jesuh kan herh tuk, na kut rak thliar hmanh, na kut rak thliar hmanh. Jesuh kan herh tuk. Ka fanu ka fapa ca kan herh tuk. Ka innchungkhar ca kan herh tuk tiah rak au hmanh. Na au cuahmah lio ah Thiang Thlarau nih an tongh lai. Oh, ka nunnak caah hin Jesuh na kan herh bik. Ka family ca nangmah kan herh Jesuh. Rak au rih ko Jesuh ka fanu ka fapa ca kan herh tuk. Ka u le ka nau ca kan herh tuk. Keimah ca nangmah kan herh. Siang Thlarau ṭhawnnak a ṭhawng chin lengmang. Hallelujah. Amen. Jesuh kan herh tuk. Jesuh na herh tuk kha. Nan chungkhar ca Jesuh nan herh tuk kha. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Bawipa Siang Thlarau Zeidang vialte nakin Bawipa nang kan herh bik. Zeidang vialte nakin Bawipa nang kan herh bik. Zeidang thil vialte nakin nangmah kan herh bik Bawipa. Kan herh bikmi Bawipa nangmah lawng na si. Jesuh kan herh tuk ee. Jesuh kan herh tuk ee. Amen. Kan nunnak caah hin Amen. Hallelujah. Bawipa nang kan herh bik. Ka nunnak caah hin nangmah kan herh bik Bawipa. Nang kan ngaih cun ka nunnak tlam a tling Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik i Bawipa, zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin Bawipa nang kan herh bik. Zeidang thil vialte nakin nangmah kan herh bik Bawipa. Jesuh a ra ṭhan lai. Ka herh bik Nihin ni ah na herh bikmi hi Jesuh a Bawipa si. nangmah lawng na si. Na herh bikmi hi Bawipa Thiang Thlarau a si. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa, zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Ka nunnak Kan herh tuk ee. caah hin Siang Thlarau. Bawipa Siang nang Thlarau. kan herh bik. Nangmah nih tawng dih ko hna. An nunnak ah bia chim. Ka nunnak caah Siang Thlarau nangmah nih an nunnak tawng dih ko hna. An nunnak tawng dih ko hna. Nang kan herh bik e Siang Thlarau Bawipa. ṭhawnnak rak phan seh. Thiang Thlarau ṭhawnnak rak phan seh. Jesuh min Thiang Thlarau ṭhawnnak rak phan seh. Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa, zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Amen. Bawipa, Jesuh. Bawipa kan duhbik kan tlaihchan bik kan bochan bik e Bawipa zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nizan nakin nihin ah kan herh deuh Bawipa. Nizan nakin nisian. Nizan nakin nihin ah kan herh deuh. Nihin nakin thaizing ah kan herh deuh lai Jesuh oh. Bawipa. Si herh lo caan kan nei lo eh. Na mithmai ceu chung lawng ah Hnangam lungdaihnak ka hmu. Hnangam lungdaihnak ka hmu. Na umnak hmun vialte hi kei ca vanram a si. Na umnak hmun vialte hi kei ca vanram. Jesuh he cun kan umnak paoh he vanram si ko ee. Jesuh he cun. Bawipa nang lawng Bawipa nang lawng kan tlaihchan. Bawipa nang lawng kan tlaihchan. Bawipa nang lawng ka Pathian. Bawipa nang lawng Bawipa nang lawng ka nunnak. Bawipa nang lawng ka nunnak. Bawipa nang lawng pakhatnak. Bawipa nang.